Etter. Góða kvöldi öll sömul og velkomin á hennan íbúafund í bíóhöllinu á Akranesi. Sumir eru hér að koma í fyrsta sinn í þetta glæsilega hús sem á sig svo merka sögu og við erum ákaflega stolt af þessu húsi. Einhver nefndi hérna að Árni Samúelsson hélt að hann hefði fundið betri sætin en það var nú búið að finna þau upp á Akranesi 1942. En við erum að ná hérna ákveðnum áfanga í mjög stóru verkefni. Það það sem við ætlum að hafa sem fundarefni hér í kvöld. Ég ætla að leiða mér að stýra hérna fundi og fundarritari, fundarins verður Steinar Adolfsson, sviðstjóri. Eins og þið þekki þá fundinum streymt og við þurfum að hafa það í huga hér þegar líður á fundin, þegar við förum í aðra dagskráliði. En bara til að kynna dagskrána hér uppafið þá hefst hún hér á erindi hvað gerir samfélagið að samfélagið, dr. Viðar Halldórsson, prófessor við Háskóla Íslands. Þegar að Viðar hefur flutt sitt erindi þá kemur hún Magnea Þóra Hjálmarsdóttir og kynir niðurstöðu starfshóp sem að búum vera til þetta verkefni og lýsir þeirri vinnu sem að ég held að við getum sagt að sé mjög áhugaverð og mjög merkileg vinna og ég hlakka til að hlusta það erindi. Eftir þessi upphafserindi 2 þá ætlum við að taka stutt hlé. Það verður náttúrulega að selja poppið einhver tíman. Og eftir hlé þá koma hérna kynningar frá arkitektastofum sem að voru fengnar til að draga upp ákveðna hugmyndir að nýtingu þessu svæði og síðan verður hér í lokinu opið fyrir spurningar úr sal til þeirra sem að hafa haft hér framsögur og svo eru hér fulltrúa verkefnisins og þeim sem að standa að samstarfsyfirlýsingunni hér á fremsta bekk þannig að það má alveg beina spurningum þangað ef það eru ekki erfiðar. Ég nú nýkonu pólitík þá og þótti við að hæfa að segja þetta en ég heyrði að það var fjall ekki. En aðeins bara ánum við byrjum að hérna útskýra kannski svona ramma utan þannig fund og hvað er síðan eftir þannig fund að fara að gerast. Að þetta er í sjálfsir ekki fundur til þess að kynna einhverja ákveðna útfærslu eða ákveði deiliskipulag eða einhvað sé ákveðið eða svona skuli þetta vera, við erum bara ná hérna ákveðnum áfanga. Áfangin er sá að við erum að ljúka vinnu stefnumótunahópsins og síðan sína hérna þrjár tillögur. Og þær tillögur eru síðan eftir þessa samkeppni svona ákveðið forval samstarfsaðalina á því að velja arkitektastofu til að vinna deiliskipulagi. Og það er líka ágætt að taka það fram að það er ekki bindandi að semja við stofuna sem hafa unnið þessar tillögur en við horfum kannski svo lítið til þeirra. Það er líka mikilvægt að taka það fram að það verður hægt að samnýta hugmyndir við gerð endanlegra deiliskipulagstillögu. Það sem að þið sjá hér eru hugmyndir þeirra og síðan má veiða upp úr þeim eða búa til alveg setja það sama með nýjum hætti. Og hugmyndir og val á arkitektastofunni fer síðan til afgreiðslun í skipulags- og umhverfisráði. Það eru þau sem að taka boltan þá næst á eftir. Og síðan er stemt að því að nýtt eigið skipulag fari í auglýsingu í apríl 2024 og þá hefst þið eiginlega ferli og nýja leik þegar formlega skipulagsferli. En það er ekki eftir neina að bíða og ég ætla að bjóða dr. Viðar Halldórsson, prófessor á Háskóla Íslands, velkomin hérna á svið og flytja erindi sitt hvað gerir samfélagi að samfélagi. Gerir þessu vel. Já, heyrðu mér. Já, góð kvöldið, gaman að sjá okkur. Ég heiti Viðar. Ég starfi í Háskóla Íslands við kennslu og rannsóknir og félagsfræðingur og félagsfræðingar hafa það svona sérverkefni að skoða samfélagið. Og félagsfræðir er ekkert endilega besta orðið yfir það sem við gerum. Við ættum miklu frekar að heita samfélagsfræðingar
þar sem við erum að skoða tengsl einstaklings og samfélags með ýmsum hætti. Ég fæ hérna 20 mínútur til að fjalla þetta viðfangsefni mitt. Ég gæti verið hérna í marga daga. Og ég ætla að vera með hérna innlegg hvað gerir samfélag að samfélagi. Og þessi mynd svolítið lýsandi. Hún svona, það hlýr tónar í henni, það fólk komið saman, það einhver sameiginlegur fókus, það einbeiting, það bros og hlátur, það nánd og allt þetta. Þannig að myndin svona endurspeglar svolítið samfélag og hvaða sem að svona samfélag stendur fyrir og hvað samfélag. Og ég ætla að byggja þetta, og það svona, já, það samvera og nánd og allt þetta. Ég ætla að byggja þetta á verkefni, ég nefnilega að gefa út bók sem svona fræðibók sem heitir Sjáum samfélagið, sem ég finnst rosalega mikilvæg vegna þess að þetta greining á samfélagi og þegar maður greinir samfélagi út frá félagsfræðina og sér maður kosti samfélagsins og þá félagslegu töfra sem geta verið í samskiptum fólks, maður sér líka fyrringu þess og vandamál samfélagsins sem að eru að mínum að þetta svona ört vaxandi og mörg að krefjandi verkefnum. Og þannig ég hef svona pínu áhyggjur af tilvist samfélagsins, þróun þess og heilbrigði þess og efni sem ég kem inn á, það svona er í þessum anda út frá þessari rannsókn, þá svona byggir á svolítið á þessum hugmyndum, hvað gerir samfélag á samfélagi og eitthvað slíkt. En það mikilvægt fyrir okkur að sjá samfélag og gera okkur grein fyrir því vegna þess að samfélagi svona ósýnilegt aploft sem ég náum ekki endilega að sjá eða festa fingur á, en ég svona vekja athygli á því að við þurfum að sjá samfélagi til að átta okkur á mikilvægi þess fyrir heilbrigði okkar og allra í kringum okkur. En byrjum á smá dæmisögu. Einu sinni voru tveir ungi fiskar á sundi þegar þess að eldri fisk koma syndandi úr gagnstæðri átt. Þegar þeir yngri og eldri mættust, kinkaði eldri fiskur kolli til þeir yngri og sagði: "Já, góðan daginn krakkar, hvernig vatnið?" Þegar ungu fiskarnir höfðu synt fram hjá eldri fiskinum, leit annar þeirra ráðviltur hinn og spurði: "Hvar er eiginlega vatn?" Þessi dæmisaga sýnir svona að fiskarnir átta sig ekki endilega á vatninu sem umlíkur þá öllum stundum. Það sama má segja samfélagið. Við erum í samfélagið undir áhrifum samfélagsins. Á nóttu sem degi, meiri sig í draumum okkar, hefur samfélagið mikil áhrif á hvað okkur dreymir og samfélagið hefur áhrif á sjálfsmynd okkar, á viðhorf okkar, á athafnir okkar, á líðan okkar og svo framvegis og framvegis. En að því að samfélagið er svona órætt og ósýnilegt afl sem erfitt að festa fingur á, þá áttu okkur gett alltaf á áhrifum samfélagsins. Við erum svo samdaunað í, við tökum því sem gefnu. Að samfélagi séðna og gera eitthvað, við tökum eins og gefnu og áttum okkur ekki endil á. Þessi er mikilvægt að við sjáum samfélagin. En hvað er samfélag? Það eru margar skilgreiningar til á samfélaginu, mjög margar. Hérna er ein svona almenn, þetta er svona óáþreifanlegt fyrirbæri sem afmarkast af hópi fólks sem lifir lífi sínu á ákveðnum stað og stund. Lítur sömu lögum og reglum á í samskiptum sínu á milli og telur að það tilheyri samfélaginu. Samfélag getur sem sé verið, geta verið margskonar, það geta verið fjölskyldur, það getur verið bara gata hérna Akranesi, það getur verið hverfi, það getur verið íþróttafélag, það getur verið sveitarfélag, bæjarfélag, getur verið þjóð, það getur verið alheimssamfélagið. En ég hérna fyrst og fremst í dag að horfa á nær samfélagið sem er nálægt íbúunum, það er gatan ykkar, hverfi ykkar, bæjarfélagið. Hvernig virkar nær samfélagið og hvað gerir þetta samfélag að samfélagi? Richard Sennett, félagsfræðingur, gerði ansi góða bók 2019 sem heitir Building and Dwelling. Hann gerir greinamun á tveimur hugtökum, vil og city, eins og hann kallaði þetta, hann vist á frönsku. Þannig vil merkir borg eða bæjarfélag og city merkir hvað enginn er í daglega líf á staðnum. Og það sem Sennett var að láta í ljósatna að þetta er ekki endilega sami hluturinn. Hvernig samfélagið er uppbyggt er eitt, það er þessi efnislega bygging samfélagsins sem nú er farið að vera að kynna hérna eftir, efnisleg uppbygging samfélagsins. En hvernig fólk dvelur í samfélaginu er kannski annað og hvað fólk gerir og hvernig fólk hegðar sér í samfélaginu. Hönnun svæðar þarf að íta undir félagsleg samskipti fólks og tilfinningu þess að það tilheyri, segir Sennett. Og það er mikilvægt til að fólk tilheyri samfélaginu að það finni að það eigi heima þar og að hönnunin og uppbygging samfélagsins sé með þeim hætti.
og því að þessna fannst mér þetta eiga við í þessa umræðu. Og hönnuðir svæða út frá félagslegum samskiptum þeir lítu oft á slíka hluti. Hérna sjáum við til dæmi þrjú dæmi hvernig rými er uppbyggt, bekkir á almannafæri hvort að fólk eigi samskipti eða ekki. Þeir eru hlið við hlið, þá mjög litlar líkur á samskiptum, þeir eru svona skáhalt, þá möguleg félagsleg samskipti, en þegar að einhverju mætast hvar öðrum með augnsambandi, þá eru samskipti líkleg. Þannig að þetta svona bara lítið dæmi, það rosalega margt í efnislegri umgjör samfélagsins sem maður hvort ítir undir það að við eigum samskipti við aðra eða kemur í veg fyrir það. Og þetta vita náttúrulega hönnuðir sem eru að vinna svona málum og íðreina þannig að íta undir félagsleg samskipti fólks með því að láta hönnunina endurspegla það. En hvað gerir samfélagið? Samfélagið myndar mikilvægu umgjörð utan hverstaslíf fólks. Myndar einhvern ramma utan hverstaslíf fólks sem að það lifir í öllum stundum. Mótar hugmyndir, áhugamál og sjálfsmynd fólks með ýmsum hætti með því að standa fyrir einhver gildi og viðmið í formi þar sem við köllum félagslegra staðreynda sem segja okkur svolítið hvað má gera, hvað má ekki gera, hvað í töff, hvað hallaristlegt, hýlur og eitthvað slíkt. Þú veist þannig að á Akranesi þá fótbolti svolítið í þessu í DNA og ég nú búin að starfa hérna fyrir fótboltan af og til í gegnum árin og þekki það. Þá verður fótbolti merkingabær fyrir fólk á Akranesi en hann kannski ekki endilega merkingabær fyrir fólk á Stykkishólmi. Hann myndar samfélagið einhvers konar hugmyndir alls konar hluti, hvernig við að hegða okkur, hvað við að taka okkur fyrir hendur og veit okkur stuðning og tækifæri í formi félagsöðs, í formi social capital. Að þegar við erum í samfélagi þá myndast kannski traust milli fólks. Þegar við þekkjum nágrann okkar, til dæmis, og þekkjum fólk í nærumhverfinu, þá myndast traust á milli fólks. Sem gera það verkum að við getum látið unga börn sofa úti í vögnunum sínum fyrir utan, þurfum ekki að læsa húsunum okkar, við fáum hjálp ef við þurfum að flytja sófa eitthvert eða eitthvað slíkt. Það er félagsauður. Og samfélög sem eru ríka félagsauði eru mjög heilbrigð og góð samfélög. Þar þarf minni löggæslu, það eru minnum glæpi, það eru minnum félagslega vandamál. Þannig að félagsauður byggir á tengslum fólks í samfélagi sem gerir það verkum að það myndast ákveðið traust, ákveðin samvinna og allt þetta. Og félagsauður oft að mæli hvarfi á heilbrigði samfélaga almennt séð. Þannig að það samfélagi gerir þetta, myndar okkur, gefur okkur alls konar stuðning og tækifæri. Samfélagi skapar einnig sameiginlega sjálfsmynd og tilfinningu fólks fyrir því að tilheyra einhverju stærra og meira en það sem einstaklingar. Við höfum öll rosalega og mannkynið hefur hefst ríka áherslu á að tilheyra. Þetta er það sem trúabrögðin gerðu fyrir á tímum, gerðu fólki kleift að tilheyra, gáðu því sameiginlega gildi, sameiginlega viðmið sem fólk tilbað sameiginlega að tilheyra hópi, tilheyra einhverju stærra og merkilegar en við erum sem einstaklingar. Og þetta er það sem samfélagi gerir líka, gefur okkur einhvers konar sjálfsmynd. Og þá áhugavert að velta fyrir sér þessu samingi, hver er sjálfsmynd Akranes, hver er sjálfsmynd ykkar sem Akurnesingar? Hver er hún? Hvernig viljið að hún sé? Fyrir hvað á Akranes að standa? Hvað gerir ykkur stolt að vera Akurnesingar og svo framvegis og framvegis? Er ykkur svona sameiginleg sjálfsmynd sem að þjappar samfélaginu saman og eigur félagsauð og eigur samskipt og eigur þetta stolt? Þetta er allt hlutir sem samfélagið gefur fólki. Og samfélagið hjálpar fólki þannig að lifa merkingabæru lífi vegna þess að merking lífsins felst í nærumhverfinu. Hvað þykir merkingabært, hvað er eðlilegt að gera, hvað er eftirsóknarvert að gera, hvað færu tækifæri til að gera, hvað færu hvatningu til að gera, svo framvegis og framvegis. Þannig að merking lífs okkar, hún liggur svolítið umhver okkar, sjálfsmynd okkar þróast út frá þessum kúltúr sem umlíkur okkur. Þannig að það skiptir máli hvar við fæðumst og ölust upp eftir því hvernig sjálfsmynd okkar verður í framtíðinni og þróast. Þannig að þeir sem alast upp á Akranesi hafa kannski ákveðna sjálfsmynd en þeir sem alast upp í Stykkishólmi aðra eða í New Orleans í Bandaríkjunum, það er svona mikil djasshefð og það er svona djassin
svona þessi merkisberi, þetta sameiginlega identity, sameiginlega sjálfsmynd sem að gera New Orleans að mjög sérstökum stað, merkilegum og frábærum stað fyrir margar hluta sakir, skilji. En það þetta, samfélagi mótar hugmyndir okkar og mótar sjálfsmynd okkar með ýmsum hætti. Og hérna setti ég mynd af að því svona mér var að spila okkur móti, þá þú veist, þá gerist þetta í samfélagi. Það einhver samnefnari sem í þessu tilfelli í fótbolta og það eru foreldrar sem koma og horfa á og taka þátt og tengjast og kynnast og allt það. Og þannig þræðast vefir samfélagsins í gegnum þáttugu fólks í samfélagslegum verkefnum. Eins og að mæta á leiki eða taka þátt í störfum í kirkjunni eða hvað þetta nú skilur við. Þannig myndast og þræðast þessi þræðir samfélagsins. Hvað gerir samfélag að samfélagi? Það eru virk samskipt á milli fólks. Virk samskipt á milli fólks gera samfélagi að samfélagi. Að fólk tali saman að það sé ykkur samgangur, það sé ykkur sameigli sjálfsmynd og allt þetta, það gerir samfélag að samfélagi. Samvitund, að við vitum að við erum í þessu saman. Það einhvers konar samvitund, þið eru öll hérna, það allir að fylgjast með þessu saman, eins og fyrsta glæran sýndi. Einhver samvitund, ég ekki einn, heldur ég umkringdu fullta fólki sem í svipari stöðu, sem í sama samfélagi, sem hefur að vinna sömu málum, að gera samfélagi betra og gera þetta eða hitt. Samúðar skilningur, að geta sett okkur í spor annara. Við getum verið ósálmölum pólitík eða íþróttir eða hvort að skaupið var gott eða Eurovision-læði eða hvað þetta nú En það þessi samúðar skilningur að geta sett okkur í spor annara. Aðrir hafa kannski aðra skoðun en við. Það þurfa ekki endilega allir að vera sammáli í samfélagi. Það mikill miskilningur. Heldur við frekar við eigum samtalið og byrjum virðingum fyrir ólíkum sjónarhornum og allt þetta sem gerir gott samfélagi að góðu samfélagi. Og að síðustu samvinna. Við vinnum saman að verkefnum. Josef Henrik, heimspekingur, hann skrifaði bók The Secret of Our Success, fræðileg bók, það sem hann var að segja hvernig stendur á því að manneskjan, maðurinn sinn tegund, náði yfir ráðum á jörðinni. Það vegna þess að hann vann saman. Mannfólki vann saman í hópum til að leysa vandamálin, til að komast að, til að finna upp nýjar aðferðir, nýjar leiðir og hjálpuðust að í lífsbaráttunni. Hann kallaði þetta sameinaða hugi samfélagi, collective brains of society. Þegar fólk kemur saman, þá leysir það málin með betri hætti en það eitt. Það fari stuðninga hvort öðru, það fari hugmyndir. Rannsóknir á nýsköpum sína þetta til dæmis að nýsköpum verður í ykkur flæði milli fólks. Það sem fólk deilir hugmyndum og ræðir saman og í kringum hvort annað. Ég hef séð þetta í íþróttum og gett rannsóknir um doktorsverkefni mitt varum þetta um íþróttir. Hvernig þetta kollektífa gera það verkum að árangur oft staðbundin. Hann staðbundin í íþróttum og listum og vísindum og nýsköpun. Það sem að vera mikill árangur á ákveðnum stað á ákveðnum tíma. Það sem að mjög margir stíga upp og ná miklum árangur á ákveðnum sviði. Það akkur þetta, þessi samvinna, þessi samvitund, þessi samúðarskilningur, það það sem að býr til einhvers konar samfélag, einhvers konar tengingar og milli fólks sem að allir græða á. Og allar rannsóknir sína þetta alveg trekkað. Og það þessi samskipti fólk sem vef samfélagsins, sem tengi okkur að hitta einhvern út í búði, að hitta einhvern að labba úti með hundin eða labba á ströndinni eða hvað þetta nú og bjóða góðan daginn eða hvað þetta Þessi litlu atriði sem að tengja fólk hér og þar, safna smátt og smátt upp og veit okkur ykkur á tilfinningu því að við tilherum ykkur sem meir en við erum sem einstaklingar. Við erum ekki ein. Og það þessi atriði sem að smám saman búa til samfélag. Og þáttaka í samfélagi svo mikilvæg út því líka að við erum alltaf hjá fólkinu sem í kringum okkur, svolítið, hjá fjölskyldun okkar og alltaf. Það að tala svona sterk tengsl, fólki sem nálast okkur. Rannsóknir sína mjög merkilega að svo kvöldu veik tengsl eru mjög mikilvæg fyrir okkur. Það að tengjast fólki sem ekki í okkar innsta hring, tengjast út fyrir okkar innsta hring. Því þá tengjast við fólki sem með aðrar hugmyndir, aðrar skoðanir,
önnur viðhorf og allt það og þá öðlast maður meiri víðsýni, maður fær nýjar hugmyndir, maður fær auknari tengingar út fyrir sinn innsta hring, gefur manni ýmis tækifæri að fá vinnu, tækifæri hin og þessu, og þessin þessi félagslega þáttaka svo mikilvægt, ekki bara gagnvart næsta fólki heldur út fyrir það líka. Þannig að samfélag byggist upp á alls konar slíkum hlutum sem byggja fyrst og fremst á samskiptum. Og Robert Putnam, félagsfræðingur, hann svona talaði þetta og skýrði þetta svo út svona, hvernig þetta mynda smátt og smátt. Að koma saman og fá sér bjór eftir vinnu, drekka kaffibolla með fasta kúnum og kaffihúsi, spila póker á þriðjudagskvöldum, skiptast og kjaftasögum við nágrannana, fá vinina heim til að horfa á leikinn, grilla í góruvinu hópi á þægilegum sumardegi, taka þátt í leshópi í bókasafninu eða kinka kolli til vegfarandans sem þú mætir á förnum vegi. Líkt og krónur sem safnast saman í skál, allt eru þetta samskipti sem smám saman byggju upp félagsauð samfélagsins. Bara öll þessi litlu, hversdagslegu samskipti fólks byggja smátt og smátt upp samfélag og vefa vef samfélagsins. Og þetta það sem ég kalla félagslega töfra. Ég veit ekki okkur það svona lítið þarna, félagslegir töfrar. Social magic. Félagslegir töfrar nýtt hugtak sem að ég að nota sem að byggja mitt á þessu. Hvað gerist þegar við eigum í samskipti við annað fólk? Þetta eru tveir menn sem hittast á förnum vegi. Og þegar einstaklingur A og einstaklingur B hittast, þá eigar einhvers konar samskipti og boðskipti sín á milli. Það sem þeir segja, það sem þeir gefi skín, klæðaburður, líkamstjáning, senda alls konar boðskipti sín á milli. Þetta getur verið alls konar upplýsingar, hvað er að gerast, er eitthvað framundan, eitthvað samtal eitthvað sem var í gangi, alls konar svona mælikvarðar þetta er flottur jakki sem við fyrst, hvað er þetta? Alls konar upplýsingar sem smitast á milli. En það sem mikilværi það myndast svona tilfinningaleg smitun á milli manna. Þegar við hittum fólk og sérstaklega í augliti til augliti samskiptum, þá verður svona tilfinningaleg smitun. Við höfum áhrif á líðan fólk sem við hittum og eigum í samskiptum við. Rannsóknir í taugavísindum, til dæmis, sína að þegar við erum í jákvæðum og góðum samskiptum við aðra, og sérstaklega í augliti til augliti samskiptum, þá hefur það jákvæð áhrif á heilastarfsemi okkar. Það kviknar á heilastöðum, þannig að heilin fer að framleiða hormón og boðefni sem lætur ykkur líða betur, eins og endorfín, framleiðir boðefni sem oxytocin, sem ítir undir samheldni. Við förum að setja okkur í annara spor, ítir undir samheldni, við erum í þessu saman, dregur úr streitu, kortisóli og slíku. Þetta gerist allt í gegnum samskipti fólks. Þannig að samskipti, þau búa til eitthvað sem var ekki til áður. Hvort það eru upplýsingar, hugmyndir, hafa áhrif á heilastarfsemi og líðan okkar. Samskipti búa til eitthvað sem var ekki til áður. Og eru þess vegna, segi ég, félagslegir töfrar, náttúrulegir félagslegir töfrar. Búa til eitthvað nýtt sem var ekki til áður. Samfélagið verður með það sem hætti eitthvað meira en summaeiningana sem mynda. Og þetta þekkt í nýsköpun að hugmyndir verða til í samflóti eitthvað aðila og það veit eða enginn hver kom með hugmyndina. En hugmyndin stendur eftir út frá samskiptunum. Og þannig byggist upp samfélag í gegnum samskipti. Þá byggist upp eitthvað samfélag sem verður eitthvað stærra og meira heldur en summaeiningana sem mynda, heldur en mennirnir tveir. Ef þessi tveir menn hefðu ekki hist, þá hefðu ekki þetta þessu verið til, orðið til, sem þeir bóru á milli. Þannig að félagsleg einangrun andstaða samfélags sem dregur úr virkni og heilbrigði samfélagsins og hefur náttúrulega áhrif á líðan einstaklinga. Og samskiptin eru því töfrum líkust. Ég ætla að vitna hérna í stuðmanninn og þingmanninn núna, Jakob Fríman Magnússon, sem sagði, lísti þessu ágætlega, þessu ósýnilega afli sem gerist í samskiptum fólks með þessum hætti.
Í fullum sal af fólki býr orka sem oft nemur mín í víddirnar, þar sem hugmyndirnar búa. Flestar mínum bestu hugmyndum hafa sprottið fram í manngrúa. Fullur salur af fólki með kveikt á heilanum kjörstaða til að hala niður hugmyndir. Hugljómun andartaksins sögðu jafn orkurík og ljósapera sem logar heilan dag. Þeir samtengdir heilar mynda þriðja hugan. Setjum að tvo eða þrjá talenta í stúdíó, eru meiri líkur en minna eitthvað gott kom út úr í. Orkuflæðið nær sambandi við yfirhugan mikla rafmagn sköpunarinnar. Félagslegt rafmagn, það gerist eitthvað í samskiptum sem töfrum líkast. Og ástæðin fyrir ég segi þetta og ég að taka þetta fram, vegna sem við lítum oft framhjá mikilvægi félagslegra samskipta. Samfélagið stendur frammi fyrir óglunum hvað þetta varðar. Tæknileg skynsemishyggja að grafa undan forsendum samfélagsins. Þegar við farin að nota tæki og tóli allt í stað þess að hittast, þá molnar smátt saman undan rótum samfélagsins og ég áhyggjur af þessu. Það var auglýsing daginn sem ég rakst á frá Heimkaup. Ekki skemma glænýja viku með því að fara út í búð. Sem svona akkurat þetta að það bara slæmt að fara út og þurfa að fara út. Það miklu auðveldar að fá þetta bara sent heim til sín. Það auðveldar að gera bankaviðskiptin sín bara í símanum. Auðveldar að vera í fjarnámi, auðveldar að vera í fjarvinu, auðveldar að fara í sjálfsafgreiðslukassa heldur að fara á kassan. Þetta allt gott og blessað eitt og sér en þegar að fer að kvarnast úr þessum litlu krónum sem fara í skálina hér og þar í samfélaginu, þá svona molnar aðeins undan samfélaginu hvað þetta varðar. Og það áhyggjuefni á ýmsar hátt vegna þess að þessar áherslur á skilvirkni og hagkvæmni sem eru í samfélaginu og vel skiljanlegar, en það líti ekki alltaf á félagsheimin, það líti ekki alltaf á mannlegu samskiptin, vegna þess að mannlegu samskiptin ávinningur þeirra, hann ósýnilegur, erfitt að festa fingur á honum. Og þá fellur hann svolítið milli skips og bryggju og það enginn einhvern veginn að taka þau. Heyrðu, það samt mikilvægt þó við séum í fjarnámi að hittast. Það mikilvægt þó við getum fengið börnarheim, það samt mikilvægt að fara út og vera meðal fólks og bjóða góðan daginn einhver sem ég mæti og hitti einhvern í búðinni og fara að spjalla við hann. Allar krónurnar sem fara í skálina sem mynda samfélag, það verða færri og færri því meira sem við förum að gera í tækin og tólin í staðinn fyrir að hittast. Það aukin firring samfélagsins sem að í gangi svolítið, birtist í vaxandi angist, einmanaleiki að aukast, kvíði og þunglindi að aukast, kulnun að aukast, alls konar slíkir hlutir. Við sjáum líka að skautun eða polarisering og hatursorðræða að aukast. Við sjáum að ójöfnur að aukast, við sjáum það að neysla fólks að aukast og allt það. Þetta nú kannski eitthvað sem ég alltaf kannski get endilega fjalla mikið En punkturinn minn þessi, félagslegu töfrar eru pínljótu undanhaldi. Þeir eiga sín pínljóti í vök að verjast vegna tæknilegra skynsemishyggju. Og ég ekkit á móti tæknilausnum, en ég bara svona veki okkur aðeins til meðvindundar. Það mikilvægt, ef við ætlum að búa til samfélag, þá mikilvægt að taka þátt í samfélaginu. Vegna það líkil atriði samfélags, það þessi þáttaka, að fólk taki þátt og hittist. Skauti yfir þetta hérna. Þannig að félagsleg þáttaka í samfélagi, hvernig dvelur fólk í samfélaginu? Samfélag merkir að fólki sem þar hefst við gerir hlutina saman í félagi hvort við annað. Það grundvallar þáttur í samfélagi. Virk þáttaka fólks í samfélagi skapar félagsauð, social capital sem ég myndist á þann, skapar menningarauð, cultural capital, það verður eitthvað nýtt til, það verður eitthvað kultúr, það verður eitthvað svona substance, það verður eitthvað sem merkilegt, eitthvað sem er svona gefandi sem að verður til og gerir samfélagi heilbrigðara, verðmætara og eftirsóknarverðara. Og þetta gerist með virkri þáttöku fólks í samfélaginu. Langtíma rannsókn Harvard Háskólans frá 1928 sem skoði hvað gerir færi fólki mesta hamingu. Langtíma rannsókn sem búið að vera stanslaust í gengum frá 1928, búið að fylgja eftir kynslóðum, bara gegnum lífið og allt þetta og skoðaði hvað færir fólki mesta hamingu. Kom út núna í fyrra, hef mikið verið að tala þetta núna, mjög merkileg rannsókn, niðurstöðurnar,
góð samskipti ger okkur heilbrigðari og hamingjusamari punktur, segir rannsakendur. Og það akkurat þetta vegna þess að góð samskipti búa til tengingar milli fólks í nærsamfélaginu, mynda félagsauð, mynda menningarauð, mynda traust, gefa okkur færi og að tilheyra og svo framvegis og framvegis. Og síðasta myndin, hún endurspeglar þetta, samfélag og hvað samfélag gerir þarf ekki alltaf að byggjast á einhverjum flugeldasýningum. En það meira bara samvistin. Eins og því eru komin hérna, þá finnið þið fyrir tengingum við aðra. Það eru aðrir sem hafa áhuga á samfélaginu, uppbyggingu þess eins og þið. Þá finnum maður að maður ekki einn. Þá finnum maður að við erum með öðrum sem hafa sameiginleg markmið að gera samfélagi betra og reyna að lifa í sátt og samlíti og bæta lífið, bæta samfélagið og svo framvegis og framvegis. Þannig búum við til félagslega töfra, þannig 1 plus 1 vera 3 með því að koma saman, þannig búum við til samfélag og vera virkir þáttangöndur í samfélaginu. Takk fyrir það. Já, við þökkum Viðari fyrir þetta fróðlega erindi og einmitt í hlénu hérna eftir ætlum við að rækta okkar félagslegu töfra. En þá næsta svið, Magnea Þóri Hjálmarsdóttir, formaður starfshópum í aðsparkaverkefni, eins og við köllum það svona í daglegu tali og hún kynir þá þær niðurstöður sem að þau hafa komið á og Magnea gera svo vel. Góða kvöldið. Er það lögum? Góða kvöldið. Þannig að góða. Við hófum að vinna saman þetta verkefni. Uppi voru umfangsmikil áform og Akurnesingar vildu huga að ferða þjónustu og ég var fengið til liðs við þetta verkefni. Eins og allt, þá stýrði Valdís Egilsdóttir þessu með harðir hendi og tímastjórnun og allt það, þannig að við fengum nú bara afmarkaðan tíma til að vinna verkefnið, en það hófst í mars á þessu ári og við höfðum bara nokkra mánuði til að skila af okkur niðurstöðu. Ánægilegt að segja frá því, þetta var mjög öflugt fólk og hérna, tíma áætlanir stóðust, en áður en við hófum vegferðina, Akranesvill á ferðakortið. Þetta er tilvitnun túrista tímaritsins í fyrirverandi bæjarstjóra og honum blaðmanninum fannst ekki mikið hafa verið gert til þess að komast á þetta blessaða ferðakort. En auðvitað eru hér gersimar eins og Guðlaug, Akranesvilli, Langisandur, Byggðasafnið og fleira, svo eitthvað sé nefnt. En það margt að gerast á okkar litla landi og það eru margir með mjög metnaðarfull áform. Þannig að áður en við hófum vinnuna þá skoðum við ansi vel hvað að gerast í kringum okkur og sem sagt, hver að vinna með hvaða sérstöðu, hver er að hérna, stefna svona í átt sem að okkur hugnaðist, þannig að við skoðum það vel og svo hófum við bara hringferðina. Suðurland, hvað hefur verið vel gert þar? Jú, Selfoss setti hérna algjörlega bæinn aftur á kortið. Það kom nýtt hótel í Hveragerði. Fontana og Laugavatni skoðu við því við vorum að spekulera í baðkultúrnum og jarðböðum. En eins skoðum við afþreyingu bara svona í heildsinni og þá erum við að tala um til dæmis eins og Lava Center, Lava Tunnel og svo Skýrlandið. Það verið að vinna þetta með bara fræðslu, snertingu, smökkun, svo fleira sér nefnt. Smá innskot varandi Laugavatn því að ég komið að því verkefni að þegar Laugavatn opnaði þá var það partur á Golden Circle og hver ekki heppin að búa á Golden Circle? Það bara ávísun á geggjaða traffík, bara no-brainer. En nei, það hentaði engan veginn að fara í bað á Laugavatni.
því að ég var nýkomin úr sturtu úr bænum og þá var bara valla liðin klukkutími. Ég hafði engan áhuga fyrir bað þá. Og svo voru allir ferðamennirnir bara, það voru rúturnar voru fylltar og það var ekkert svigrúm í prógraminu fyrir að fara í bað. Þú vart bara að gera það þú komst heim aftur. Þannig að það voru vönd að ráða og við hugsuðum, ok, hvernig vinnum við með jarðhitan og jarðvarman og hvernig getum við byrjað á að venja fólk á að komingað. Svo þá var gripið til þess ráðs, eitthvað sem húsmaður og laugavatni hefði gert í 100 ár og það var að baka rúbban og seta á hann silungin úr vatninu og hafa þetta dóldi ekta. Og þannig byggum við upp eftir spurn og traffík í gegnum rúbrauðið. Ég bara nefna þetta sem dæmi að maður heldur oft að maður sé með uppskriftina sem virkar en maður þarf að vera ansi snöggur endurskoða ef að eftirspurn og þeir sem að áttu að heimsækja verkefnið láti ekki sjá sig. Mikilvægt að læra því. Vesturland, hvað hefur verið vel gert? Það voguð uppbygging á útpældum stöðum undirliggjandi og einstök íslensk upplifun og fræðsla hegðun og náttúru og jöklana, allt ótrúlega velgert. Norðurlandi, hvað hefur verið velgert? Hótelið, Æslandir hótelið, tók útgangspunkt í vetrinum í hönnun. Er ekkert mál að selja Akureyri á sumri til. Allt sem gert var með fókus á að selja veturinn og byggja upp traffíkina. Þarf að vera glímað við fólk sem gisti bara heim hjá mömmu sinni, fólk sem var aldrei á hóteli, það var ekkert hótellobby í bænum og það hefði enginn heyrt happy hour eða afterski. Núna hljómar þetta bara eins og ég sé að tala eitthvað sem gerist fyrir 30 árum, en nei, þetta var svona þannig. Og þannig erum við að koma aftur inn á þessa menningu. Að sé ekki menning að gista á hóteli, ég fer bara heim til mömmu, ég að nota tíman með henni, við förum bara með börnin þrjú og tróðumst öll inn til hennar. Við þurftum að vinna með þessa menningu og nú hefur þessi menning sem betur fer breyst í jákvæð átt. Siglufjörður, hótel, veitingastæðir, svakalega vel gert, leikmyndahönnun sem tók mið af endurhönnun á gamla bænum. Siglufjörðingum og þeim sem bjó og Siglufjörði fannst þetta svakalega flott, loksins komið alvöru kaffús, en þeir fóru bara heim eftir göngutúrin og held upp á sjálfir. Menning. Ef að við ætlum að gera eitthvað stórkostlegt, þá þarf samfélagið, menningin og fólkið að fylgja með. Þannig að það þarf að hafa áhrif á það í allri hönnun. Fljótin, deplar farm, flott íslensku upplifun þarf að vera að vinna með gæði og þjónustu fyrir einn beturborgandi gest. Norðaustur og Austurland, hvað hefur verið gert? Þar hefur verið líka falleg hótelreist, Egilsstaðir, Vökbaðs, Húsavík, Geosí, yfir 53% af þeim sem koma til Íslands fara í jarðböð. Þetta eru ótrúlegar tölur. Og svo eru mörgum sem finnst bara nóg komið mögulega af böðum, en það finnst ekki erlendum ferðamönnum. Alls ekki. Og svo auðvitað fallegt verkefnið sem að þeir settu af stað þarna í óbyðaseturinu fyrir austan, mjög spennandi og svona áhugi og afþreying og fræðslu sem sagt hvernig við höfum það til lands og sjós. Jaðarsbakkasvæðið er einstakt og afar mikilvægt svæði fyrir alla þá sem hér búa. Mikil lífsgæði og skiptir því miklu máli í hönnunarvinnunni að tekið sér tillit til þarfa, óska og drauma okkar það sem við viljum ná fram í töfurum staðarins á sem magnaðastan hátt. Sjá og finna og upplifa töfra Akranes. Því eins og Henry Miller sagði, áfangastaður er ekki bara áfangastaður. Það er staður til þess að sjá og upplifa nýja hluti og nýja leið til að gera hlutina. Þetta lögðum við á mikla áherslu í veganesti fyrir hönnuðina. Áskorunum og tækifæri, ég náttúrulega með mjög langa kynningu, þið geti sótt hana og lesið hana betur, hún er aðgengilega á vefnum, en af því að það mjög hörst tímastjórnun hérna og Halla út að veifa tíminn hérna alveg reglega, þannig að þá ætlum ég að fá straug í gegnum þetta, þannig að hérna, það ekki af því að ég vilji skora stund af því. Akranes, náttúra, heilsa, íþróttir, menning, mér langar bara svo að deila svo öllu með ykkur.
Viðbrota aðtal, það er sannlega svigrúm, fundum við þegar við skoðum það, til að skapa perlufesti af áhugaverðum viðburðum samkomum fundum til að styðja við heilsárseftirspurn í takti við áherslur og styrkleika Akranes. Og nota benni, við vorum alltaf að skoða út frá styrkleikum og áherslum sem við gætum staðið fyrir hér. Við byrjuðum á að skoða hvað hefur verið gert, hvar getum við sótt okkur, upplýsingar, óskir, alls konar tillagna sem fram hafa komið frá þeim sem hér búa. Áheyrt barna svæðið. Hvað voru þau ánað með? Við tókum niður öll þessi atriði og þetta eru öll atriði sem við deildum með til hönnuðana. Hvað mætti missa sig? Börnin hafa engan áhuga á bílastæðum og einhverjum bíluðum tækjum og öllu og þau láta ekkert eftir sér liggja. Áheyrt barna svæði hvað vantar? Þar voru heldur betur margar tillögur og við sorturum þær upp í flokka, sund, guðlaugt, fótbolta, afþreying, langisandur og alls konar. Og þar voru undirliggjandi draumar alls konar leik og skemmtileg heit og þetta var alveg ómissandinn í vinnun okkar. Bæjarstjórn unga fólksins aktíf hér og margt hugleikið og mér fannst þetta alveg til fyrirmyndar að hér væru til fundargerðir allt sem framfæri því tillögur sem við gátum tekið og nýtt okkur inn í verkefnið. Vinnuskólin, til dæmis nýjan vinkil á vinnuskólanum. Það svo sannarlega hægt að finna nýjan vinkil á vinnuskóla og vinna það með ferðaþjónustu. Þannig að það voru alls konar hugmyndir sem kom út úr þessu. Heilsuefling, sundið, mötuneyti, andleg heilsa. Við fórum yfir í okkar Akranes og við tókum líka niðurstöðuna þar. Við unnum með allar þessar tillögur sem kom. Áheyrn íbúum svæðið, hvað hægt að gera betur? Þegar hortir til framtíðar. Og jú, útlit og umhverfi, þörf fyrir þjónustu, atvinn og afþreying, heilsuefling og íþróttir. Við sorturum þetta niður, við unnum með hvern einasta punkt og rættum þetta fram og tilbaka. Áheyrn íbúum svæðið, hvernig draumabærinn Akranes? Og þar vorum við með gósen af tillögum. Alveg ótrúlega spennandi tillögum, svo við ákvæðum að sortir það upp í fjóra flokka, fyrirmynd, náttúrutenging, borgarbragur, heilsuefling, íþróttir. Og tókum hvern flokk fyrir sig og ákváðum að funda með innri og ytri hagaðilum til þess að fá svona betri tilfinningu og dýfka þær athugasemdir sem þar koma fram. Og aftur, þetta eru margar tillögur, ég veit að sum ykkar hafi séð niðurstöður íbúa kannan annað en þið getið nálgast þetta betur og skoða þetta gaumgæfilega eftir. En sem sagt til að taka vinnuna áfram og vinna með hann áfram og þá tókum við þessa hópa, fyrirmynd, náttúrutenging, borgarbragur, heilsuefling og íþróttir og funduðum með innir og ytri hagaðilum og spurðum hvað ætti Akranes að einbytta sér að, við áttum gagnlega umræðu samkeppnisforskot, hvernig búum við það til og ýmislegt fleira sem að við töldum geta nýst okkur í þessari vinnu. Útgangspunkturinn okkar var gott samfélag. Það mun trekkja að ferðamenn ef hér geggjað að vera og gott að vera og heilnæmt að vera og við ákvæðum að skoða ekki sérstaklega ferðaflokk svona per se. Við skoðum einnig alþjóðlega trenda, alþjóðlega þróun, stefnur, hugmyndir, skoðum og leituðum fanga víða. Það er líka mikilvægt að við stillum okkur í takt við íslenska ferðaþjónustu sem bara á svipuðum stað og við. Það búið búa til stefnu og nú stendur yfir aðgerðar áætlun hjá þeim eins og akkurat við erum í hér á Akranesi í undirbúningi til að fylgja því eftir. Og í fyrsta skipti þá heilsutengd ferðaþjónusta með bara stórt hlutverk. Og þar gæti Akranes steinlegið stöngin inn gert eitthvað stórkostlegt. Íþróttastarf og afreksfólk. Starfshópurinn var svo heppin að við vorum fyrsti fundur sem að Vésteinn tók eftir hann skrifaði undir við ráðherrann. Þá straujaði okkar maður hingað og hitt okkur öll. Og við kynntum hann fyrir verkefninu, fyrir hugað á jaðarspökkum, heilsutengdir í ferðaþjónustu og tækifærum þar og samspili íþrótta og íþrótta aðstöð á svæðinu. Hann setti sig vel inn í málin, hann var tilbúinn að setja sig inn í verkefnið, gefa okkur góð ráð
og gerði fyrir okkur mjög skemmtilega og upplýsandi kynningu. Og meðal annars í kynningunni þá kynnti hann okkur fyrir hvað sænski sportbærin Växjö, fyrir gefiði framburðin, sem í topp 10 þegar bestu íþróttaborgi Svíþjóðar eru nefndar og einnig háskólaborg og einnig góður staður fyrir fyrirtæki, ekki bara íþróttir. Og þeir segja í Växjö, já, þeir byrja bara alltaf að segja já. Hvort sem að það mögulegt eða ekki þeir bara byrja að segja já, við þurfum bara að skoða þetta. Árið þeir segja nei. Og það hefur orðið til þess að þeir eru eitt stærsti upplýsingatækni klasi Svíþjóðar. Þeir eru með skapandi afli umhverfi sem trúir á sjálfbæra frumkvöðlastarfsemi og langtíma sín bæði fyrir loftsla og viðskipti. Aðgræna sér hér með græna iðngarða. Við töldum þetta að vera svona mikið inspiration fyrir okkur og bara við fengum hughrif á hérna svona varðandi margt þegar að hann kynnti þetta fyrir okkur og einnig skipti okkur máli að þar var háskólasamstarf, þar var uppbygging afreksbrauta, þar sannarlega skiptu viðburðir innan menningar, íþrótta, matargerða, hótela og margt fleira alveg jafnmiklu máli til þess að þetta allt fungeraði saman. Þannig að þetta var svakalega ítti við okkur og við urðum fyrir bara verulegum innblæstri. Og hérna, við heldum áfram eftir þennan innblástur. Það var ýmislegt sem kom fram í samtölum á netinu og förnum vegi og sannarlega og skiljanlega áhyggjur bæjarbúa. Það voru alls konar meiningar hvar hótel ætti að vera, baðlón væri hreint ekki ferskasta hugmyndin, aftur 53% af ferðamönnum bara fara í baðlón á meðan þeir eru á Íslandi. Áhersla á þarfir íbúa, jaðarspakkarsvæði einstakt, staðarandi og skertur, mikilvægt, langisandu fyrir alla, fegurð og notagildisvæðisins, mikill vilja að fá hótel, staðsetning ekki allir sammála, margir vilja tekjur og aukið þjónustuframboð sem lýsta túrisma, En það ýmislegt sem þarf að gera til þess að það eigi sér stað. Þeir kom ekki bara eftir pöntun. Áhersla á samráð og samtal við bæjarbú og hagsmunaðila. Við teljum okkur hafa gert það. Eins að áhersla á þarfir íbúa á Akranesi séu höfð til hliðsjónar við hönnun og skipulag svæðisins. Því það tryggir í rauninni hversu vel þetta lukkist og þá vilja ferðamenn koma og kynna sér málið. Þannig að svo sannarlega tóku við þessu alvarlega og úr því varð ein samantekt sem heitir áskoranir og tækifæri, í hverju tækifærin felast, hverjar áskoranir eru og mögulegar afurðir og langtíma árangur. Og þar miðstöð heilsu, íþrótta og náttúru og jaðarspökkum með skýra tengingu við sjóun og langasand, endurbætt aðstæða til íþrótta iðkunar og jaðarspökkum, Knattspyrnu mannvirki sem að mæta þörfum og kröfum nútímans, ný sundlaug, ný líkamsrækt, afreksþjálfunarbúðir, hótel með áherslu og heilsu og veljan og náttúru og ýmislegt fleira. Eftir þetta henda sér strax í stefnu. Við vorum nokkuð vissum að við hefum sko náð vel utanum áskorunar og tækifærin og við tókum alla þessa útgangspunkta punkta því við þurftum svona að blanda því fimmlega inn til þess að hafa góð áhrif á hönnuðana til þess að þeir myndu búa eitthvað til sem að myndi svara öllum þessum óskum, þörfum, tillögum og hérna og við ákvaðum að útgangspunkturinn væri fyrir íbúa Akraness, fyrir Íslendinga og gesti. Þeir kom alltaf ef þetta í lagi. Efnislegt, félagslegt, stutt við velferð og heilsu, endurspeglun á gildum Akraness og þeirra sem kjósa búa þar, jákvæðni, metnaður, víðsýni. Til fyrirmyndar. Fjölbreytileiki upp ákveðnu marki, við ætluðum að hugsa til lengri tíma, framtíðargildi og spár tekið með í reikningin og við skoðum það gaumgæfilega, hafa jákvæð áhrif í loftslagsbaráttinu og grænar áherslur.
Breytt forgangsröðun, neyslumynstur og lífsstílssjónarmið tekin til greina. Ungu kynslóðarnar eru ekki eins og hinar eldri og við þurfum að vera í takt við komandi kynslóðir. Formfegurð áfer andstæður fögur framsetning og skiptir máli að flétta inn í þetta skipulag The best things in life are free. Þetta náttúrulega bara uppskrift no-brainer og eins og þið sjáu það eftir, þegar hönnuðin voru í engum vandræðum með að uppfylla allar þessar þarfir, gaman að segja frá því, en auðvitað bestun á ekstra rýmum og tenging á svæðunum milli bygginga skiptir ótrúlega miklu máli. Mér langar til að nefna að í íbúasamtölunum, í rekstraraðila samtölunum, í alls konar hagaðila samtölunum, að þegar að við rættum við íbúana af hverju þeir byggja á Akranesi, hvað var svona gott á Akranesi, hvað sérstæða á Akranesi, bara svona on a personal note, bara fyrir þá sjálfa, hvað fyndist þeim. Frábært að búa á Akranesi, alveg kjörið að alveg börn, mögnu náttúra, stutt í allt. Íþróttir og tónlistastæði fyrirmyndar, kjörið að hjóla allt, stutt í sjóin, frábæra gönguleiðir, umhverfisstuðuti hreyfingar, langisandur, Akrafjall, gott fólk, allir gulir og glaðir, en leiðilegt að búa hérna. Ekki skemmtilegt að búa hérna. Lítið spennandi að búa hérna. Þegar ég ekki að vinna í skólanum, það langar mig að fara annað. Ok, við þurfum að vinna með þetta. Við gerum það inn í vinnuna. Við þurftum að vinna með hótelið og hugmyndafræðina. Það er að segja svona konseptið eins og við sleppum. Og fyrirmyndað hótel hugmyndafræði. Við vorum búin að fara til Vekku í Svíþjóð, við vorum búin að fara til Ameríku, í það sem að Philip Stark var búin að búa til, við vorum búin að fara til Evrópu, við vorum búin að fara til Sviss, við fórum út allt. Hvar hótel, eða getum við kallað hótel, eða náum við ekki eins og að búa til hótel í þessu verkefni, hvernig verður þetta eiginlega? Og við skoðum og við hættum ekki fyrir við fundum hugmyndafræði sem við töldum laða töfra Akranes fram. Einstakur staður til að njóta sín og deila með öðrum, tilengaður heilsu morgundagsins við einstakaströnd, líflegur staður, ábyrgur og umhyggjusamur, opin öllum þeim sem setja heilsu og vellíðan sína í forgang, kjörinn staður til að skipuleggja viðburði innan vistkerfisins sem algjörlega tilengað vellíðan, sköpunargáfu og nýsköpun. Var þetta ekki dálítið gott? Við vorum bara dálítið sátt. Við hugsaum með okkur, það búið að hlaða svolítið miklu í þetta, en þú veist, staðurinn magnaður og við höfum allt til þess í rauninni að kalla þetta fram og vinna með þetta. Nú þurfum við bara að fá hönnunarsnillinga í lið til þess að byrja að vinna með þetta og móða úr þessu. Síðan þurfum við auðvitað að fara í að byggja undir hvernig búum við til business, hvernig búum við til traffík, hvernig setjum við hlutin í gang. Íþróttir við þurfum að vinna með það að skapa aðstöðu til þess að það geti verið lið sem vilji heimsækja okkur æfa og stunda íþróttir. Heilsuna, við þurfum að skapa aðstöðu fyrir þá sem vilja og þurfa að hlúa að eigin veljan og það er alls konar útgangspunktar og í rauninni aðgerðir og möguleg nálgun út af því. Vöruþróun skiptir miklu máli algjörlega vera í takt við trenda og þróun og búa til eitthvað einstakt. Coworking space. Við þurfum líka að styðja við markvissa íbúafjölgun og ég til framtíðar að þá ekkert viti að vera alltaf að keyri vinnuna eða þú þarft ekki að gera það. Fáum fólki til að vera á staðnum og búum til pláss sem býr sem við búum til utanum það. Baðlón. Styðja við aukið aðdráttarafl. Byggja baðlón, byggja sundlög, byggja sjósundsaðstöðu, vera með tengingu við hótelið. Baðlón og höfustafur sjóbað á Íslandi. Já, takk. Hvað þarf til? Hvernig sérstæðan nýtt, hvernig hún búin til og hvernig ætlum við að pakka hann inn. Þetta skiptir miklu máli og þetta lögðum við með tart að hönnuðunum að stúdera vel. Úr þessu öllu saman kom stefna. Á jaðarspökkum verður miðstöð heilsu, íþrótta og hreyfingar með skýra tengingu við sjóin og langasand. Fókus á sjálfbærni, umhverfið og náttúruna en leið stilja heildstæð markmið bæjarins uppbyggingu, sterkra innviða, aukin lífsgæði, farsæld og aðdráttarafl fyrir íbúa og gesti. Og bara
Ég held að sé engin svona staður til á Íslandi í dag. En hér möguleiki búan til. Aðgerðaáætlun, stefna. Margir komast að stefnunni og getur búið til flotta stefnu en svo stendur allt og fellur með aðgerðaáætlunni. Og aðgerðaáætlun þarf að vera vandlega hugsuð. Ein glæra í lokin, algjörlega hérna, yfirfyllt að í rauninni markmiðum og innleiðingum til þess að aðgerðnar muni skila sér. Og þetta getið kynnt ykkur og þetta ofstórt mál til þess að ég hérna fari yfir hvert punkt. Það búið að gefa mér hérna stoppsænið, það að fara að koma kaffi og með því. En sannarlega mikilvægt að í framhalda því sem að gerist hér í kvöld, það að það fara stað langtíma markmiða áætlun með langtíma skuldbindingu. Takk fyrir. Já, gott fólk, þetta svo miklu stærra en bara umræða jaðarspakka eitt og sér og staðsetningu einstakra bygginga þar. Þetta gríðarlega mikið verk, þetta gríðarlega mikið efni sem að búið að fara til yfir og ég átta mig alveg á því að allir náðu ekki að tileika sig það eins og Magnea sagði þar að þetta kynna sig þetta á netinu. En nú eins og Magnea skaut hér inn í restina þá ætlum við að gera hérna 15 minútur hlé og bjóða upp á léttar veitingar hérna fram með það sem sagt kaffi og með því eins og segir léttar veitingar eitthvað annað ég ekki vissum að það sé í boði. Hlé 15 mínútur.
Jæja. Við ykkur að ganga aftur til sætis. Það eru 10 sekúndur eftir að hlýnu. Þetta er... Ágætu gestir, það er ástæða til þess að bara nefna það núna að þessi kynningar og verða aðgengilegar á vef Akraneskaupstaðar, akranes.is á morgun og sjálfsagt upptaka þessu streymi líka mjög fljótlega eftir fundin, þannig að þetta efni mun allt saman liggja fyrir og þið getið þá farið betur yfir þá kynnt ykkur það betur en næsta dagskrá að fara yfir tillögur 3 hönnunarstofa og við byrjum hér á kynningu frá Nordic Arkitektum. Þau kynna sig bara sjálf og fylgja síðan sínum tillögum hér úr hlaði. Gerið svo vel. Já, komið sæl og góð kvöldi. Jóhanna Helgadóttir heiti ég og arkitekt og skipulagsfræðingur hjá Nordic Office of Architecture. Og hér með mér í salnum í dag eru sem sé hluti þess hóp sem kom að tillögugerðinni. Nú ég vil byrja á bara að þakka fyrir það tækifæri að fá að taka þátt í þessu verkefni og líka það tækifæri að fá að kynna tillöguna hérna fyrir ykkur hérna íbúum á Akranesi. Það eru spennandi tækifæri til þróunar á svæðinu eins og hefur verið farið yfir hérna í kvöld. En okkur var einnig mjög fljótt ljóst að svæðið skipar mikilvægan sess í lífi íbúa á Akranesi. En það þá mikil tækifæri til eflingar og þróunar svæðisins sem miðstöð íþrótta, útivistar og hreyfingar á Akranesi og tillaga okkar leggur áherslu á uppbyggingu sem styður við þessa þætti án þess að raska þeim gæðum sem fyrir eru. Þá horfðum við sem sé til þess að skapa umhverfi sem hvetur íbúa og gesti til aukinnar hreyfingar, útivistar og vellíðunar í nálag og sátt við náttúru svæðisins. Nú við settum okkur á stað með markmið og forsendur og eitt af því fyrsta sem við horfum til var að skapa sem sé svæði sem að styður við bætta lýðheilsu. Að þar skapist sem sé fjölbreytt tækifæri til hreyfingar og þessi aukin tengsl á milli náttúru og heilsu og efni að styrkja sem sé framtíða þróun íþróttamála á Akranesi. Nú þá vildum við sem sé bæta aðgengi að Langasandi og framlengja núvarandi stígakerfi meðal annars að sjó, bæta aðgengi að fjörunni við Langasand og tengja betur starfsemi á jaðarspökkum við Langasand. Nú þá vildum við líka huga svæðinu svona sem aðdráttarafl, þannig að svæði sjálft sé aðdráttarafl bæði fyrir gesti og íbúa og það sé aðlandi umhverfi og það sé aðgengi fyrir alla og þá hreyfigetu og að séu bætta tenginga líka við nærumhverfi, en það eitt af því sem við horfðum mikið til, hvernig getum tengt svæði betur við nærumhverfi sitt. Nú ef við horfum svona á staðhætti og hvernig svæði lítur út í dag, að þá svæðið opið að hafi, þannig sem gott útsýni á góðum degi, það snýr vel við sólu og í nálega við svæði eru sem sé gróin íbúabyggð og skóli og dvalarheimili meðal annars. Ríkjandi vindáttir eru sem sé frá suðaustri og norðaustri. Nú það mikilvægt líka að huga endurnýtingu og hérna vistvænni nálgun og við sem sé lögðum upp með það að skoða hvað verður hægt að nýta og hverju þarf að breyta. En í dag sem sé verið að byggja nýtt íþróttahús og gert ráð fyrir því að núverandi íþróttahús sem sé norðan við sundlaugina Víki og við horfðum til þess og hérna einnig sem sé það sem er litað með gulu hérna á skýringamyndinni að það er sem sé núverandi sundlaugabygging sem að við horfum til þess að endurbæta og uppfæra með tildi til nútíma krafna varandi til dæmis búningsklefa og annað slíkt. Nú þá viljum við hérna skapa betri aðstæður fyrir fótboltaleikvang og bæta aðstöðu fyrir hérna áhorfendur á leikjum en stúkan eins og hún í dag uppfyllir ekki svona nútíma viðmið. Á svæðinu er sem sé mikil virkni á jöðrum svæðisins en það eru sem sé takmarkaða tengingar á milli þeirra. Við erum með hérna Innesveginn og Garðabrautina og síðan erum við þá með Langasandinn og þessar íþróttastarfsemi sem er á svæðinu í dag en svo beggja vegna við íþróttasvæði þá er svona óskilgreind svæði tiltölulega sem tengjast illa nærumhverfinu og byggð og starfsemi í kring. Og þá er einmitt innisvegurinn líka svona bein umferðagata sem aðskilur svolítið starfsemina á jaðarspökkum frá íbúakverfinu norðan við svæðið.
Nú trú þessu þá settum við fram áherslur og við vildum sem sé styrkja og búa til nýjar tengingar frá svæðinu og bæta sem sé þessar tengingar jaðarspakka við nærumhverfi sérstaklega og hafa bætt aðgengi að svæðinu þá fyrir alla og með þessu vildum við þó líka skilgreina betur rými fyrir hérna bara almenningsrými, leikur, hreyfisvæði og dvalarsvæði. Samhliða því við að horfa á skjólmyndun og gera langasand sem sé aðgengilegri. Þannig að við kortlöðum svona aðeins hérna þessar tengingar sem við vildum horfa á og svo þessar punkta sem við vildum styrkja tengingarnar á. Nú endurbættu leikvangur, það sem við gerum í tillögunni að snúa sem sé aðalvellinum 90 gráður og leggjum hann þá sem sé vestanmegin við Akranesvellina. Síðan leggjum við til nýja stúku sem þá staðsett hérna líka á vesturhliðinni á Akraneshöllinni þar sem hún þá í skjóli fyrir suðaustanáttinni og snýr á móti kvöldsólinni. Nú stúkan tengist móttökurými í nýju íþróttahúsi í annan endan og langasandi í hinn endan og sem sé neðan við Akraneshöllina þá gerum við líka hérna þríhyrningurinn guli sem við sjáum þarna að hann tákna sem sé nýtt viðburðatorg sem nýtist á til fjölbreyttra nota meðal annars fyrir veitingasölu sem samkomustaður eða fyrir verslun og annars líkt þegar að leikir eða íþróttamót og viðburður eru. Nú við horfðum einnig til þess að endur skilgreina rými og afmarka þau betur þannig að þau virki í rauninni betur til þeirra notkunar sem hugsið fyrir þau. Þannig er sem sé sundlaug, aðalvöllur og baðlónið eru sem sé innrömmuð með nýjum byggingum sem meðal annars veita skjól þá frá ríkjandi vindáttum. En byggingum og starfsemi sem sé komið fyrir í góðum tengslum hvert við annað, þannig að það séu styttri vegalengdir á milli starfseminar sem að eykur þá meðal annars hagkvæmni í rekstri. Nú starfsemin opna sig allir í átt að suðri og út að hafi. En með því svona að þjappa byggingunum svolítið saman og einblýna á þennan punkt sem er verið að nýta í dag að þá viljum við líka bara hérna, stuðla betri landnýtingu og takmarka sem sé ágang á opin svæði og samhliða því þá teljum við okkur vera lágmarka áhrif á nærliggjandi byggð og varðveita sem sé útsýni frá svæðinu til dæmis að langa samt og sjó þannig að við erum svona líka reyna að lágmarka aðeins áhrif uppbyggingarnar á nærumhverfið. Þá horfum við einnig til þess að með þessu þá væri við líka að skilja eftir rými sem að væri það hægt að þróa til lengri tíma ef forsendur skildu breytast. Þá hoppum við einnig yfir í skipulagstillöguna. Það einhver, já. Og hérna sjáum við sem sé þá yfirlitsmynd af svæðinu. Þar sem við sjáum hérna, nú kannski. Það það. Já, hérna, Akraneshöllina og nýju stúkuna sem leggst hérna upp að henni og aðalvöllin sem eru þá svona umlökin hérna af nýbyggingum. Hérna sem sé út í sundlaugin og við gerum ráð fyrir nýrri inn í sundlaug hérna fyrir norðan sundlaugina. Þetta sem sé núverandi bygging sem fær þá yfirhalningu og hérna þá aðkoman að sem sé heilsutengdri þjónustu þar sem við sjáum fyrir okkur sjúkraþjálfun og annars slíkt. Hótelbyggingin leggst svo hérna upp að aðalvellinum og býr til ákveðun svona skil líka á milli sem sé íþróttavallarins og baðlónsins. Megin aðkoma að svæðinu sem sé ennþá frá hérna innisvegi, hérna norðan við svæðið og svo sem sé gerum við ráð fyrir nýrri tengingu hérna með jaðarsbrautinni þar sem er gert ráð fyrir líka nýjum bílastæðum sem er kannski þá fyrst og fremst hugsi fyrir hótelbygginguna og hérna langasand. Nú þessi bygging sem tegir sig hérna til vesturs að hér erum við þá að nýta líka landtallan á svæðinu þannig að hérna, byggingin í rauninni situr lægra í landi og fellur hérna inn í landið þannig að hún hefur ekki áhrif á sem sé útsýni frá íbúabyggðinu sem er hérna fyrir norðan. Síðan er hérna viðburðatorgi og megin aðkoman þá leikvanginum hér en það er einnig aðkoma hérna norðan við svæðið og síðan erum við þá að gera ráð fyrir að æfingavellir og þar sem við kussum að kalla svona virkni ás tegi sig hérna til austurs en við útskýrum þetta aðeins betur líka á næstu glæru. Nú, það var okkur aðeins hugleiki líka að leggja áherslu á sem sé bætt öryggi fyrir gangandi hjólandi vegfarendur og sem sé þessar tengingar frá svæðinu við nærliggjandi umhverfi og við horfðum svolítið á líka bætta tengingar sem sé fyrir skólabörn og tengja íþrótt á skólasvæði betur saman og gerum það með því að breyta sem sé með uppbækku umgönguþverunum hérna á völdum stöðum og breyta yfirborðsefninu hérna á innisbrautinni.
Nú þá það sem sé einmitt breytt yfirborð sem sé fyrir hérna innisbrautina og garðabrautina og með því þá erum við svona að vinna með hraðatakmarkandi aðgerðir eins og uppbaka gönguþveranir og hliðrun og gróður og annað slíkt. Nú svo almennt bara að horta á svona þéttara net af stígatengingum með markvissari tengingum til nærumhverfisins. Og þá leggjum við einnig áherslu á að lágmarka sem sé sjónræn áhrif á bílastæðum til dæmis með uppbroti gróðri og gegndræpu yfirborðsefni. Og hérna við líka kortlöðum hérna einmitt stoppistöðarna fyrir strætó og frístundabílinn og annars líkt sem að tengist á einmitt þessum þverunum og nýju stígatengingum. Nú hér sjáum við svo svona hérna tölvugerða mynd af því hvernig svæði gæti litið út að kvöldi. Hérna Akraneshöllin og það þá viðburðatorgi hérna fyrir framan, þar sem að hægt að safnast saman fyrir leiki og leikhléum og það hægt að selja varning þá hérna í lítilli byggingu sem við gerum ráð fyrir hérna austan við torgið. Megin aðkoman þá hér og það leikur í gangi hérna á vellinum og við sjáum hótelbygginguna hérna og baðlónið sem opnar sig svo hérna í áttina niður til sjós og það sem sé aðgengi frá baðlóninu og hérna niður og í áttina að sem sé Guðlaugu. Þannig að það eru tengingar hugsaðar hérna einmitt á milli og hérna svo sem sé sundlaugin og hér á milli svo svona tengigangur sem að tengi starfsemina hérna saman líka og við sjáum hann betur útskýrðan á myndunum hérna á eftir. Nú virkni ásinn eða svona virkni stígar, þannig að við sem sé lögðum mikið upp úr því að hérna huga sem sé eða bjóða upp á tækifæri til fjölbreyttar hreyfingar og svona virkni á svæðinu og hér höfum við sem sé mert inn svona tillögur að mertum sem sé göngu og hlaupaleiðum innan svæðisins og vorum þá að horfa til þess að þessar leiðir geti þá nýst íbúum hérna í kring þeim sem eru að koma hérna og taka æfingar í líkamsrækt eða í endurhæfingu í sjúkraþjálfun eða slíku líka fyrir skólabörn og það þetta senda hérna út í íþróttatíma og hlaupa eitt stuttan hring eitt langan og miðlungs og annað slíkt. En síðan horfðum við líka mitt á dvalarheimili sem staðsett hérna fyrir austan svæðið og vildum einmitt líka teygja stígana þangað að vera með styttri leiðir og það þá hægt að horfa á mismunandi yfirborðsefni og annað slíkt. Þannig að það þetta nýta þess að stíga mertu leiðir og annað slíkt svona til endurhæfingar og til þess að hvetja íbúa og gesti til aukinnar hreyfingar. Síðan það strandstígurinn sem skipa náttúrulega stóran sess og náttúrulega hluti bara strandstígnum hérna í kringum Akranes. En við vorum svona að horfa á að hérna strandstígunum svona svolítið eins og perlifesti og við röðum svona fjölbreyttri virkni hérna eftir strandstígnum og þá bæði verið að leggja til staði þar sem er gert sem sé greiðar aðgengi að sjó og aðgengi fyrir alla, staðir fyrir svona minjar og fræðslur og það sé mertinn, fjölbreytt dvalarsvæði þá líka staðsett hérna á með mismunandi bekkjum og mismunandi útfærslum. Og síðan eru svona virknistaðir, það sem hægt að stunda einhvers konar hreyfingu, þá merkjum við líka hérna inn baðlónið og guðlaugu og sjósundið og annars slíkt. Þannig að við höfum svona raðað einmitt þessum svona mismunandi virkni og hreyfingu á þennan ás. Nú annar svona hugmynda sem að við vorum lögðum fram hérna er sem sé þetta sem köllum í rauninni virkni ásinn eða þetta er svona svo teppalagt svæði og þar sem að við erum þá að gera ráð fyrir svona fjölbreyttum aðstöðu til hreyfinga líka og þar geta þá ólíkir hópar og ólík áhugasvið komið saman. Hér til að mynda 100 metra hlaupabraut, við erum að gera ráð fyrir að hérna geti verið skona hjólabrettavöllur, það eru körfuboltastaðir og annað slíkt hérna og þá fléttast inn í þetta líka gönguleiðir og bekkir og dvalasvæði. Hér svo fyrir miðju sem sé vitinn sem til staðar í dag og þá búið að búti svona bæta umgjörði kringum hann og hann heldur sér á sínum stað. Nú hér sjáum við svo aðra mynda sem við horfum sem sé til vesturs og við erum stödd sem sé á þessum virkni ás og horfum hérna eftir Langasandi og játtin að Akraneshöllinni og viðburðatorginu. Hérna gerum við sem sé ráð fyrir svona lítilli byggingu eða strúktúr þar sem að hægt að vera sem sé með veitingasölu eða sölu og einhvers konar varning eða annars slíkt og þetta er þá svona bygging með hérna tröppum hérna á hliðunum og hér er hægt að fara út og eða upp og njóta útsýnis hérna út eftir. Svo í bakgrunni sjáum við þá hérna Akraneshöllina og stúkuna og leikvanginn hérna fyrir aftan og svo gægist hótelið hérna fram og þá Guðlaug hérna fyrir neðan.
Nú á þessu svæði þá einmitt gert ráð fyrir svona fjölbreyttum setbekkjum og fjölbreyttri virkri og fólk getur farið út að skokka eða hlaupa eða bara sest niður með kaffibollan og annars slíkt og gestir og gangandi getur þá notið aðstöðunar. Nú í tillögunni þá leggjum við einnig áherslu á að auka við gróður á svæðinu og hérna erum þá að horfa til þess að gróður verði fyrst og fremst valinn með tilliti til staðhátta og skjólmyndunar og sé þá hluti af bláklunum ofanslausnum á svæðinu en við teljum það svona einnig leið til að styðja bara yfir líffræðilegan fjölbreytileika á svæðinu og einnig að auka á vellíðan íbúa og gesta. Nú þessar myndir hérna þær sýna okkur svona notkunina á byggingunum og tengingarnar þar á milli þannig að hérna það sem hérna ljósblekt þetta sem sé hótelbyggingin Og hérna þá gert ráð fyrir sem sé svona heilsutengri starfsemi eins og sjúkraþjálfun og líkamsrækt og öðru slíku og hótelbyggingin gengur þá hérna fram samsíða leikvanginum og aðskilur þá rauninni svolítið svona þessa tvo heima ef svo maður segja sem sé aðalvöllin og þar sem að fara fram sem sé fótboltaleikir og svo baðlóni sem er þá hérna tengt hótelinu. Þetta þá hérna lábyggingin sem ég kom inn á áðan sem að fellur hérna inn í landið. Hér nýja sundhöllin og núverandi útisundlaug og svona hérna klefar og skrifstofur og annars slíkt sem er hérna sem sé byggingi sem við erum að uppfæra og þá erum við með nýja íþróttahúsi hér og stúkun á viðburðatorgi. Hér á milli svo svona tengigangur sem við sjáum betur á næstu mynd hérna á eftir og það sem að hægt að labba hérna líka á milli þessara. Á næstu mynd hérna til hliðar þá sjáum við einmitt hvernig þríhyrningarnir hérna stóru, það eru sem sé megin aðkomurnar inn í byggingarnar, þetta eru svona aðal inngangarnir að starfseminni og þessi hérna þá í rauninni helst til fyrir sem sé hótelið og baðlónið og fyrir líkamsræktina hérna norðan við og svo hérna inn í sundlaugina og íþróttahúsið og svo það aðkoma hérna að stúkunni og leikvangum þegar að eru hérna viðburðir í gangi. Hérna svo líka gert ráð fyrir þessi farið í áttina að Guðlaugu hérna í tengslum við hótelið. Hér sjáum við svo svona sniðmynd í gegnum svæðið. Þessi sniðmynd er frá hérna sem sé nýju innisundlæðinni, þannig að þetta svona norður til suðurs í áttina sjó og hérna þá sem sé gert ráð fyrir þessari 50 metra innilaug og núverandi sem sé útisundlaugar hér, tengigangurinn hérna á milli sem við sjáum aftur betur eftir og svo sjáum við þá hérna hvernig þetta svona aðlaga sig að landtallanum og niður að sjó og guðlaug er þá hérna neðst onni fjöruborðinu og við erum að horfa svona í gegnum leikvanginn og að stúkunni. Nú þessi sniðmynd svo akkurat í hinn áttina, hún frá hérna sem sé vestri til austurs og þá förum við hérna gegnum hótelgarðinn og baðlónið og hérna þá hótelbyggingin sem svona skilur pínlítið að þessi rými tvö hérna og leikvangurinn hérna og svo þá hérna skori í gegnum stúkuna þar sem við erum svo með svona aðstöðu fyrir fjölmiðla fólk hérna á efri hæðum og annars slíkt, þannig að það gert ráð fyrir því öllu á svæðinu. Nú við horfum einnig á það með sem sé í tengslu við hótelbygginguna, þess að stöng sem gengur hérna fram að það væri í rauninni hægt áfangaskiptinni líka, þar sem það svona hótelgangur hérna eftir miðjunni og það væri þá að byggja þessa hótelstöng upp í áfangum ef að það væri eitthvað sem að myndi henda áformunum. Nú hér horfum við svo yfir allt svæðið og hérna fremst sem sé baðlónið og hótelbyggingin og það sæist þá hérna á henni, sérst nú ekki fyrir mér sem sé lábyggingin þá hérna og hvernig hún fellur inn í landið og hótelbyggingin sem gengur þá hérna fram og þessi hótelgangur sem ég nefndi hérna áðan og tengibyggingin sem þá hér á milli og það þá svona leikur í gangi hérna, fólk í stúkunni, það getur verið fólk í sundi bæði inni og úti og viðburðatorki hérna og svo tegir þessi íþróttaleikvangarnir og virkni ásinn hérna í áttina til austurs. Hérna sjáum við svo líka hvernig útrýmin tengjast og það þá okkur skörun hérna á strandstignum og milli þessara gönguleiðar sem sé frá baðlóninu og í áttina að Guðlaugu og við hugsum þetta svolítið svona í þrepum líka að þú getur verið sem sé hérna í baðlóninu, farið hinga niður og farið í Guðlaugu í fjörinu og svo í sjósund og tilbaka. Hérna sjáum við myndur sem tengigangi sem ég hef komið inn á og þá þetta sem sé útisundlaugin og hún þá svona römmuð inn og þá í skjóli fyrir sem sé ríkjandi vindáttum en það ennþá útsýni sem sé út á
út á sjóinn og yfir leikvanginn og stúkan þá hérna okkur á vinstri hönd og hótelbyggingin gægist hérna hægra megin. Þannig að gestir geta sem sé upplifa sem sé nándina við þess að fjölbreyttu starfsemi og fjölbreyttu virkni sem á svæðinu án þess þó að verða fyrir mikilli truflun. Þannig að þessi gangur sem tengir hérna á milli, hann væri þá með sem sé glerveggjum og það væri hægt að horfa hérna út og yfir og fá svolítið svona tilfinningu fyrir kraftinum og fjölbreytileikanum sem í boði á svæðinu. Og hérna á síðustu myndinni sem ég ætla að sýna ykkur að þá svona kannski dumbungsveður aðeins hérna yfir Akranesi og við erum með þessi gesti í baðlóninu og hótelbygginguna hérna vinstra megin og það gestir að ganga hérna inn og svo hérna þá getum við að vera með bekki og annars slíkt og eins og ég segi það útsýni út á haf og skjól fyrir sem sé ríkjandi vindáttum. En þetta svona sem sé yfirferð á tillögun okkar og þessari hugmyndum sem við setjum fram fyrir svæðið. En þetta var virkilega spennandi viðfangsefni og hérna verður bara gaman að fylgjast með framhaldinu. Takk fyrir. Já, takk fyrir þessa kynningu og þá nú bara komið að næstu stofu að kynna sína hugmynd og gera svo vel. Þú eins og áður sérðum kynningar og fylgir svo eftir. Góð kvöldi. Við sjáum kynningu. Þurfum við ekki alltaf að vera tæknilegir örfuleikar? Jæja, hann að koma. Góð kvöldi, ég heiti Einar Hlýr Einarsson. Ég ætlaði að fá að kynna tillögur SEI-arkitekta. Okkar til að ber yfirskriftina í átt að samtengdur og líflegri sjávarsíðu fyrir fólk. Við náttúrulega þekkjum hérna áhrifasvæði sem við erum að vinna með, þetta langisandur. Hérna eru bara svona helstu, kannski, svona okkar áverslur, hvað við sjáum í þessu. Það hérna ströndin og íþróttinnar. Ef við kannski svona byrjum að því að fara aðeins yfir okkar svona hugmyndafræði, okkar nálgun að þessu verkefni, þá erum við hérna að skoða líf, rými og síðan byggingar. Og það má ég að segja að þetta sé svona forgangsröðin okkar. Það lífið sem skiptir mestu máli. Síðan erum við að skapa rými, útirými fyrir fólkið og byggingarnar koma síðan svona sem svona loka hnykkur.
hérna eru svona kannski bara dæmi myndir af svæðinu. Það er margt mjög vel gert, við erum með góða hönnun. En síðan eru kannski með líka hluti sem að þurfa kannski svona endurnýjun. Já, og ef við förum bara beint í tillöguna, þá hérna er hérna svona planið. Það sem að við byrjum, ég kannski byrja hérna austast, það ný rampur sem að reyndar búið að svona fjármagna einhverju leiti, það verið að hannan sem að býr til aðgengi fyrir alla að, hérna, að sandurum og sjósund fyrir til dæmis fólki í hjólastól. Já, það hérna útisturnar. Síðan kannski, já, ef við skoðum þetta svæði hér, þannig erum við að gera ráð fyrir kannski svona nýsköpunarklasa. Hérna kannski þar sem að einkaðalar og fyrirtæki geta haft smá uppbyggingu. Við getum kannski verið að hugsa sjúkraþjálfun, nýsköpunarsetur, þessáttar. En aðalvöllin kusum við að hafa bara óbreyttan. Við færum hann örlítið nær núverandi uppbyggingu en setjum síðan stúkuna, ég ætla kannski að fá að koma bara framar hérna, ákveðum að setja stúkuna hérna norðan megin og í rauninni tengja hana betur þessum nýju byggingunni sem verið búið að byggja hér. Stúkan fyrir 1500 manns, hún hérna býr til skjól fyrir núverandi útilaug. Skoðum það eins og nánar á eftir hvernig við leysum það. En hér getum við haft sem sagt bílastæði, svona ný stúka 1500 sæti, þarnast góðs aðgengis og aðgengis að bílastæðum. Fyrir aftan stúkuna þá sýnum við nýja innilaug sem við skoðum nánar á eftir einnig. Baðlónið ákveðum við að setja hérna við ströndina, við hliðin á gulu og spa í tengslum við það. Síðan það hótelið. Hótelinu komið fyrir hérna fyrir framan innivöllin og svona svolítið hugsa til þess að vera ekki að breyta of mikið svona núverandi útsýni frá sandinum. Síðan hérna á núverandi svona þessi stóra auðasvæði sem þar gerum við ráð fyrir uppbyggingu fyrir til dæmis frjálsar íþróttir, þar á æfingavellir og svona bæði kannski skipulögð og óformleg útivera á þessum stað. Hér sjáum við síðan þetta aftur í þrívídd og kannski auðveldara átt að segja á sig, hér stúkan, ný innlög fyrir aftan stúkana. Það býr til lokasvæði fyrir útilaugina. Nýsköpunarkjarni hér, hóteli sett fyrir framan innivöllin og við erum með spa byggingu og baðlón hér við ströndina. Nú hér eru bara svona kannski þessar svona ákveðin atriði sem kannski gott að hafa í huga. Við vorum mikið að skoða hérna hvað fólk í rauninni, já, hvað það segir sína veru á Langasandi. Það sem sagt göngutúr á göngustígnum, náttúru upplifun, göngutúr á sandinum, afslöppun og að leika sér á sandinum. Ef við förum aðeins nánar hérna í svæðið í kringum spæð og hótelið, þá erum við hótelið aftur fyrir framan innivöllin. Við erum með spabyggingu sem að skerðir ekki tengungu gangandi vegfaranda meðfram sandinum. Þar að segja að hér brú sem sett meðfram spabyggingunni og það síðan gengið undir brúna og út í strandbyggðin. Guðlaug áfram á sínum staðarsjálfsögum og verður áfram aðgengileg fyrir þá sem eru kannski ekki að fara í spaðið, heldur ætla bara að sem sagt áfram að geta notið guðlaugar einnar og sér. Við erum með svona ákveði svona útisvæði fyrir, á milli leikvallarins og innivallarins og síðan búum við til svona ákveði torg í kringum hótelið. Nú, hérna sjáum við þetta
betur útsýni frá strandleginni, baðlóninu. Hér er inngangurinn inn í spaðið og það er þessi brú sem að verður áfram tengingin yfir svæðið. Í innilöginni verður sem sagt hægt að hafa stúku og í rauninni hægt að hafa keppnis íþróttir í sundinu. Stúkan sjálf er komin hérna norðan megin, við sjáum völlin, nýtt spa og baðlóni. Hér er mynd frá sjónum, sjáum hérna stúkuna í bakgrunni, spa bygginguna og göngustíginn yfir spa bygginguna og hér er gengið inn út frá spaðinu og yfir í baðlóni. Hérna aftur útsýni frá baðlóninu og í sjóin. Við höldum mjög mikilvægt að vera með þessa tengingu, þar að segja að hafa baðlóni alveg að sandnum, þannig að það er svolítið svona hluti að þessara upplifun, geta farið í sjósund og komið aftur inn. Hér eru myndir sem sýna í rauninni hvernig ný innsundlu geti litið út. Aftur við erum með sæti sem horfa yfir þessa keppnislaug og það væri hægt að einnig hafa dýfingar og fleiri íþróttir í tengslu við þetta. Hér er síðan hægt að sjá hvernig við myndum breyta útisvæðinu, útilauginu, þar að segja færa sundlaugina sjálfa nær og þannig að hún er svolítið í skugganum en að búa til skjólgott og sólríkt svæði hérna upp að gömlu íþróttbyggingunni sem við teljum ekki ástæða til þess að rífa. Þetta er eiginlega svona engin ástæða til þess að rífa hérna byggingar sem eru nú þegar komnar, en við myndum endur hanna hérna búningsklefa fyrir sundlaugarnar í þessari byggingu sem núna eru einnig afgreiðsla og fleira. Hér sjáum við mynd sem að sýnir hótelið og nýjan ramp niður á sjónum í beinu tengslu við núverandi bílastæði. Hótelið er hugsað sem ekki aðeins hótel heldur einnig samkvæmstæði fyrir bæjarbúa. Við viljum sjá kannski jarðhæðina svolítið virkja, fá veitingastað, fá fundarherbergi og líkamsræktar aðstöðu, þannig að bæjarbúar getur svolítið komið og aukið lífið í byggingunni. Skoðum grunnmynd hótelsins, þá erum við með hérna veitingastaðin á hotninu, besta stað á svæðinu. Við erum með rampin hérna, nýjan útiramp sem fyrir beintnur og strand, torg í kringum hótelið, líkamsræktar aðstöðu inn í hótelinu til þess að fá fólk inn út úr svæðinu, auðvitað vera fundarherbergi og fleira, en hótelið gæti í rauninni verið, sem sagt andri fyrir hótelið er haft minna og það er í rauninni hægt að hugsa sér hótel í dag þar sem að það er sjálfsafgreiðsla. Þú þarft enga eiginlega svona afgreiðslu, heldur fólk bara kemur og græðir allt í símanum. Þú erum með sjálfsafgreiðslu hér, starfsmannaðstöðu og síðan hótelpartinn sjálfan hér. Aftur dæmi hvernig önruhæðin fyrir hótel geti litið út og við myndum geta haft hönnuna sveigjanlega þannig að margir geti nýtt sér þetta fyrir svefn, fyrir stærri samnýta herbergi, fyrir fjölskylduna, haft þetta sem vinnrými eða slökun. Hér eru bara myndir úr veitingastaðnum og dæmi hótelherbergi, gott útsýni við sandinn. Við endum hérna á hreyfismiðinni, þar er gert ráð fyrir æfingavellum, góðum tengslum við uppbygginguna sem við farið fram í kringum innivellin og síðan gerum við ráð fyrir í rauninni svona mjög fjölbreyttu rými fyrir alls konar íþróttir og annað. Þar sem við erum með 100 metra hlaupabraut, 400 metra hlaupabraut,
og svona mismunandi svæði sem að geta í raunin þjóna mismunandi hópum körfuboltavellir mögulega væri hægt að taka sand, ekki endilega af langa sand en að hafa hvítan sand í bland leiksvæði mögulega fyrir börn og í raunin erum við líka að gera ráð fyrir örlítil uppbyggingu kringu vitan þar sem að við erum með áhrendastúkur fyrir hlaupið og frjálsvið íþróttir og annað en að vera einnig með svona uppbyggingu í kringu vitan sjálfan þar sem við getum verið með veitingasölu, salerni og geymslur sem að getur nýst sem við sjáum hér vitin og smá uppbygging hér og síðan bara fjölbreytt úti hreyfingasvæði fyrir hérna fyrir gestugangandi og einnig fyrir skipulagt íþróttastarf. Já, þetta svona okkar tillögur. Takk fyrir. Já, við þökkum fyrir þessa kynningu og þá síðasta kynningin frá Basalt, gjörðu svo vel. Takk alveg fyrir það. Hrólfur heiti ég, frá Basalt arkitektum, með mér í salnum Perla Dís Kristinsdóttir, situr þarna. Allar erfiðu spurningana að fara til hennar og ég skal taka við þessu léttara. En kæru skagamenn og konur, ég heyrði að þetta var svolítið tough crowd hérna í kvöld. Og þá gerist eitt, þá verður maður stressaður. Og hvað gerist ef maður stressaður? Þá gleymir maður hlutum. Og nú líka klukkan var svolítið margt, þannig að ég ætla að lesa af gamaldags blaðinu mínu, að meðan við ferum í gegnum kynninguna. Og til þess að þið sofnuðu ekki, þá ætla að byggja ykkur meitt svona lítinn snöggan greiða og það ráði hvort þið setjast niður aftur eða ekki, þá byggja ykkur með stand up. Smá súrefni, aðeins að hristu hendunar, opna sig fyrir alls konar möguleikum. Og þið megið setjast eftir. En við þökkum fyrir tækifærið að fá að vera með okkur í kvöld. Það mikilvægt að fólk fái tækifærið til að koma skoðun sinni á framfæri. Þið eruð sérfræðingar Akranes og búið yfir þekkingu á bænum og tilfinningu fyrir karakter hans eins og við erum komin á fyrr. Og ég vona að umræðunar eftir verði líflegar og að fólk spyrji allra spurninga, ekki síst þessar erfiðu til Perlu. Við gerum okkur besta til að svara, en við erum ekki með öll svörin og þau eru ekki með öll svörin, enginn hérna inni með öll svörin. Það sem ég held að segja mikilvægast að koma út úr kvöldunni í kvöld er að við skiljum hvaða spurninga á að spyrja í kjölfarið. Það það sem á að koma út úr þessu kvöld. Og við trúum því að fara þessa leið í hugmyndaleið verði farsæl fyrir Akranes. Það það sem skiptir máli, það sé farsælt fyrir bæinn, sama hver vinnur úr þessu. En Akranes hefur alltaf verið samfélag sem nátengt náttúruöflunum, sósókn og íþróttum. Langi sandur spilar þar líkil hlutverk, hefur alltaf gert. Í tillögunni viljum við byggja á menningu bæjarins og leið vera stórhuga sem einnig einkennandi fyrir sögu Akranes. Við viljum styrkja eðlisleg tengsl íbúa við náttúrulegt nærumhverfi. Markmiðið ekki hlutundið í sjálfu sér, eins og við að sagði, heldur huglegt og tilfinningalegt og snýstum að skapa gæði fyrir fólk. Jaðarsbakkar í nafninu kristallast ef til vill klemman. Jaðar táknar mörk einhvers, endan. Í dag mörk þess náttúrulega og þess manngerða. Bakki þýðir svo í eðlisínu skörp skil. Í íbúakönnun kemur fram að eitt af því sem fólki finnst best á Akranesi er návi yfir náttúruna og umhverfið
og ekki síst á Langasandi. Guðlaug var okkar tilraun til að brúa þessi skil, færa fólk nær ströndinni og sjónum. Við leggjum nú til að lágmarka rask niður á sandi. Þessi stað viljum við færa hið vilta, hið náttúrulega, inn fyrir bakkan. Færa það sem fólki finnst væntum aftur nær því. Áhugaverðir hlutir gerast þegar skörp skil eru afmáð og hið óræða, hið blandaða tekur við. Í fleiri og fleiri bæjum og borgum fólk að átta sig að því að betra að vinna með náttúrukröftunum en gegn þeim. Hleypa þeim inn en ekki halda þeim frá og sjálfsagt mætti ganga lengra í þeim efnum þegar horti til langs tíma. Við leggjum jafnframt fram eins og í öðrum tillögum í kvöld að stærri inngrip séu á sama stað og taki sér minnst pláss af heildarsvæðinu. Á kynningafundi sem við í hönnunateyminu fengum var augljóslega blásið í lúðrann eins og Magni kom inn á, hugsa stórt. Akranes á að vera íþróttabær Íslands, Akranes á að vera sjósundsbær Íslands, Akranes á að vera heilsubærinn. Og Jaðarsbakki á þar sem fyrr að vera í líkihlutverki. Við segjum það eins og við sleftum okkur aðeins og stundum kann þetta verðast hálf klikkað en þið verðið að fyrirgefa það. En það var enda líka sagt Guðlaug á sínum tíma þannig að við lærðum á því en við förum yfir að helsta og við mertum þetta með tölum sem fylgjum með að myndinni það snýst þetta fótballtavellin það snýst stúkuna brekkuna, góðum 50 metri innilaug keppnissvæði og gervigrasvöll æfingavelli, ærslasvæði lund eða grillaðstöðu hasarsvæði sturtugarð, kyrðasvæði, hótel, torg, heilsulind, vinnusangumunum, sýningarimi, líkansrætt og búningsklefa fyrir Guðlaugu. Þetta er margt, þetta var stórt verkefni, flókiverkefni. Byrjum að aðkoma bílastæðum. Ný aðkoma frá Garðabraut. Skoða þar með vegagerðinni augljóslega hvernig best að hátta vegtengingu sem nálægt innesvegi með tilliti til umferðaröryggis. Í tillögunni gert ráð fyrir 40% fölgun bílastæða frá því sem nú en það rúm fyrir enn fleiri ef að bílakjallar stækkaðir. Bílar verða ekki áberandi í ásýnd hótelsins. Fótballtavellurinn, við snerum honum líka og maður nær Akranesvellinu, það endar alveg skuggalegt hvað við erum með líkar tillögur að því leiti. Þannig heldur hann góðum tengslu við búningsklefana eins og í tillögunni hjá Nordic og aðstöðu sem nú í byggingu. Stúkan nýtir rými við stoðveiki hallarinnar og tengir spurðaverki hennar á undirstöðum. Hún myndar skjól þegar leikmenn ganga frá klefum að velli. Góð tenging við núverandi hús gerir leið áhorfenda greiða. Stúkan snýr vel við sólu og veitir skjól frá ríkjandi norðaustan og suðaustan vindáttum fyrir áhorfendur. En ástsala brekka færð vestamegin við vellin í nýrri mynd til móts við stúkuna. Í henni falin líkamsræktarstöð og stóðrými hótels á samt búningsklefa fyrir Guðlaugu á suður endanum. Æfingavellir og umhverfi þeirra. Við leggjum til að umbreyta jaðrinum. Skipta þeim upp með beltum af staðbundnum sjávagróðri, stuðlar að fjölbreyttara lífríki og heilbreyðari vatnsbúskaparsvæðinu. Samhliða viljum við búa til stígakerfi sem hvetur til útiverum, göngu, hlaupa, hjóla og ævintýrastíga fyrir fólk á öllum aldri. Hluti af hlaupaleiðum eru skilgreindar vegalengdir, 100-400 metrar og 1 km og 5 km og þeir vefa saman svæði, tegja ánga sína út í samfélagið handa við í aðalsbakka. Nýr gervigrasvöllur gerður austan meinu höllina, stúkan við hann, tímabundin eða ekki, verður skjól eða söluskáli á viðbröðum og mótum, villigarður með aðstöð fyrir úti eldamönsku, stíður við sumar grillið á keppnis og tillitum. Sund. Það vill svo til að innan okkar teimis afreksmaður í sundi og það var honum hjartans mál að koma ítrustu kröfum SA til skila. Hann í hodnuna að stinga sér hann í höfnuna í Reykjavík, Davíð Hildiberg.
Þetta skildi vera sund mannvirki sem mætir kröfum fyrir sundkennslu, æfingar og sundkeppni. Akranes hefur sögulega verið sterkur sundbær, þó hefur loða við afreksfólk í greininni flest brott vegna aðstöðu leysis. Sundaðstæðan í tillögunni mun stuðlaða stórsókn í sundi á Akranesi, enda hefur lengi verið kallað eftir slíkri og þörfin eftir staðar. Sundaðstæðan stór ekkur tækifæri fyrir skólasund og líkamsrækt heldri borgara. Lögin 50 metrar en hægt að hafa sem 25 metra. Leiklög fyrir börn inni, auk minni innilöga fyrir skólasund. Við hittastig keppnislöga óhentut fyrir börn og aðra leikmenn. Það má þá búast við mikill aukningu sundiðkenda sem skila sér á endanum í bættri lýðhelsu. Það útivistarleik svæði eða svona virkninsvæði. Við viljum bæta við áningastöðum með frá ströndinni án þess að gera stórkostleg inngrip. Þá fyrsti lengst til vestus hasagarðurinn þar sem stundum á íþróttir allt frá jaðarsporti til blaks. Svæði virkjað til að styrkja tengingum við Sementsreitin sem mikill í þróun. Næsta stopp sturtugarðurinn svo kallað þar sem núvarandi sturta fjölfölduð. Í kringum núvarandi leiksvæði verður til æslagarður með ýmsum leiktækjum fyrir börn og rennibrautum niður sandin eins og krakkanum kölluð eftir í spurningakönnunni. Vassleikjum, þrektækjum, klifurveggjum og fleira. Austast og í návígi við dvalasvæði eldri borgara kyrðasvæði þar sem hægt að sitja og tefla og svo framvegis. Torgið. Aðal nýja áningastaðurinn nýtt torg. Á sama hátt og gróðurinn flæður upp á túnið, þá var sjórinn að vera hluti af torginu. Færa element úr náttúrulegu umhverfi nær fólki. Torgið verið þannig í senn manngert og náttúrulegt, inni og úti, bæði bær og hótel. Það snýr í suður og vestur, nýtur þannig sólar, torgið breiður út armyndi mótsvið íbúa Sementsreits, hótelskýli fyrir ríkjandi vindáttum. Gerum að sá rúmynd af torgi í faðmi hótels. Aðkoman frá hótel Mótikusal og frá stíg við Langasand. Svið með stúku á skjólryggum stað við hótelið og býður upp á úti kennslu, leiksýningar og tónleika í faðmi torgsins. Göngu ás að hafi frá hóteli markar skýl á torgi. Austan hans veitingahús og kaffihús eða verslun sem opnast út á torg. Líkamsrækt gerir það líka. Vinnu og samkomurými á jarðhæð hótels og opnast út á hinn enda torgsins. Heimamenn geta þar átt vinnuaðstöði í lengri eða skemmri tíma en jafnframt getur hún verið viðburðarými. Skáli, svo kallar pop-up rými á torginu, glæðir það lífi. Í vesturenda heldur upprunalega brekkan sér og þyrluplanið færist aðeins. Og írskir dagar það lifa þar áfram góðu lífi í brekkunni og partíin breiðist út á torg. manngerð sjógusa, og okkur fannst rétt að þýða þetta hugtak úr ensku, það ógeðfellt orð, blowhole. Sjógusa á torginu miðjum sem gís lagt líkt og hvalur þegar sjávarstaða há. Og ágangur mikil, ég sjáum þarna gusuna á miðju torginu. Það má segja að andadráttur hafsins verði hluti af torgi. Þetta líður í að færa hafið og náttúruna nær og vefa saman við því manngerða umhverfi. Þetta verður aðdráttarafl og sjónarspil. Torgið verður líka hinn fínasti staður til að horfa á annars konar gos á Reykjanesi næstu 300 árin eða svo. Hótel. Við teljum að margt af því sem lagt til í tillögu okkar styrkist með tilkomu hótels. Það verða til gæði sem koma öllum til góðs. Staður þar sem heimurinn mætir heimamönnum og betri aðstæður fyrir arðbæran rekstur og afþreyingu fyrir alla. Aðkoma að hóteli milli íþróttasvæðis og íbúðarhúsa. Bílastæði í nýjum kjallara en einnig yfirborði og samnýtt með íþróttasvæði. Hótelið mest 5 hæðir plus kjallari að hluta, 4 frá bænum sé. 2 vangir stallast niður til endana, aðal inngangur tegir sig átt að bænum og býður fólk velkomin. Á jarðhæð við torgið flest þeirra rýma sem tilheyra almenningi og glæða þannig torgið lífi. Tenging við heilsulind í kjallara.
Komum við inn á aðra hæð í móttökusal, þetta svona splittu mynd, þess taki eftir í brotalínunni, þar sem að önnur hæð sýnd inn í byggingunni, fyrsta hæð sýnd við torg. Salurinn framlenging á torgi. Mikil áhersla á það. Salurinn almenningsrými. Mikil áhersla á það, álögð á það, ég erindi hjá Magnu og starfshópsins, að hótel ekki eins og hefðbundið hótel, heldur meira eins og skurðpunktur bæjarins. Það sem alltaf var í líf. Það í lagi að mæta í ræktina klukkan 6 og hópur að krökkum arki frá torgi gegnum hótelið á heimlið. Þeir sem sækja hótelið sækja líka Akranes heim. Það það sem fólk sækist eftir í auknu mæli þegar það ferðast, tengsl við heimafólk og tengsl við samfélagi sem það í. Í hótelinu koma saman listviðburðir, sýningar, vinnu og samkomur í mig, veitingastaðir, líkamsrækt, heilsulind, torg og búnisklefar fyrir guðlegum. Hægt að horfa leikinn frá austurherbyggjunum og fjöllin í fjarska, torgið í vestur og suður og inn að bænum í norður. Fjölbreyttir hópar geta sótt að heim. Fótboltaliði heimsókn, spaþistir ferðamenn, ferðamennin hennar magnu, vinahópar, fyrirtækjahópar, ráðstefnugestir og síðast en ekki síst Heilir flokkar af íslenskum sumarkonum með hatta. Aðeins hótel forma efni, neðstu hæðir mótaðar úr þyngri efnum, eins og til dæmis fosteftum, sjónsteftum einingum, eða timbri, efri hæðir úr léttara efni, timbri og gleri. Sem stendur erum við náttúrulega algjöru frumstigi hönnunar og skoða þarf þetta allt betur ef að verður. En hugmyndin að húsið sé létt og svífandi og hann á jarðtengdum basa. Gróður, grjót og vatn eru líka mikilvægur hluti af heildar efniskennd. Heilsulind. Og sorry, við bara fórum aðeins dýbrón í það því að við erum bara alltaf í því. Hún hefur ekki langt að sækja formtjáningu sína. Við hugsum svona aðeins, ég á þetta, ég má þetta út af guðlögu. Og það má segja að hún hefur kannski aðeins dreift úr sér á vaxið. Heilsulindin margt óhefbundin, hún bæði public og prívat í vissum skilningi, staðsett að miðju almenningsrými en þó leið aðskilin. Sjólaug umleikur hennar og stýrir aðgengi en án veggja. Byggingar, gróður og grjót skýla innsýn frá torgi en það glittir í gesti þegar þeir fara milli rýma. Vel væri hægt að hugsa sér að opna aðgengi að fullu frá torgi, hvort sem það alltaf eða bara stundum. Sívalningslega form vekja forvitni og eftirvendingu eftir því sem handan við hornið eða í þessu tilfelli ekki hornið. Lítið til að heitu vatni, eins og við vitum, og þau eru laugasvæðin takmörkuð, í staðan eru margs konar upplifunar rými sem klassast saman. Ferðalega gesta hefst í kjallara hótels þar sem búningsklefar eru staðsettir þeir koma upp ljósgarð í torginu með stiga að lyftu. Svífandi göngustígar tengja saman rýmin og þræðast á milli. Miðlægt önnur sjógusa, merkt þarna nummer 9, sem tengir gesti við andadrátt hafsins. Þess á milli sjólauginni haldi við með að dæla í hana sjó. En svo guðlaug. Þá hverfist hver hringur miðju element sem mjög algengt þegar ritualískar athafnir fara fram en svo gjarnan í heilsulindum. Og við förum aðeins í gegnum rýmin, þá hérna nummer 1 ljósgarðurinn, nummer 2 lyftan upp og þar við hliðan á stíin. Nummer 3 bar sem bæði getur þjóna torgi og heilsulind og ofan á honum setu svona verund. Nummer 4 forrými með sturtum, kvíldarými. 5 saltlaug, svona flotlaug, 6 meðferðaherbergi fyrir nudd, 7 þörunga bað, númer 8 hvíld með eld í miðinni, númer 9 aftur þessi sjógusa sem við töluðum númer 10 og hluti að 11, 12, 10 þessi svona sánu eða gufubaðs sería, 10 sjógusa inn í húsi, þannig að þegar réttar aðstæður eru, þá gís sjórinn hérna upp í kvelvinga loft, steypist yfir fólk sem þar annars grunnlaust í gufubaði. Númer 11 sána, stærri sána, ekki svona sjóðandi heitt. Númer 12 minni sána, alveg sjóðandi heitt, fyrir eitthvað sem það viljið.
og nummer 13 lítil kaldupottur út í sjóleginni. Og ofan á nummer 11 við höfum síðan hugsað okkur grinnri svona baðlaug. Og þetta aðeins óhefbundið, þú getur farið út úr þessu, niður á 14, það sem kajaklega, getur tekið þér það, þetta ekki bara slökun og hérna dekur, heldur getur líka farið í smá aksjón, tekið kajak, farið út í guðlaugum, silt út að sjó, það sem pallur handa við það sem við sjáum hér, sem flýtur í sjónum fyrir utan, áfangastaður fyrir þá djörfu sem þóra langt út í sjó og aftur í guðlaug og tilbaka. Þetta smá svona sýnishorn ofan úr lauginni, ofan á stóru sánunni. Eins og sjáma á það þetta svona hálgerður mikróheimur á miðju torgi. Hann leið innhverfur en opna sér líka út í umhverfið. Nú áður en hvað ykkur, þá rétt að segja allt sem maður búin að segja á rosalega að snöggan hátt. Við viljum rifja upp í lokin sem sagt. Það sem við erum búin að fara yfir og hér að við teljum sterkara íþróttasvæði, það sterkara útivistasvæði, það tengingar við hafið, innviðir fyrir ferðamennsku, almenningsrými og þjónusta, allt þættir sem stuðla að litrikari bæjar brag. Og ég sannfærður að sá góði hópur fólks í öllum teiminum hér sem skila að vinna sinni dag, geti gert eitthvað skemmtilegt sem getur gagnast bænum í að taka rétt skref fram á við. Það hellingur á hugmyndum, stórum og litlum og ég ítreka hugmyndum. Það hugmyndaleit sem þarfnast nánari skoðunar. Hver ein og einasta. Og það þarf að útfæra þar að kostgefni, svo það passi í umhverfið og ekki síst á hótelbyggingum. Og svo við endum og auðvitað við langt, langt í burtu, hinum inn í bænum og reynum að horfa yfir á svæðið eins og það blasir við. Að þarfum að sjá bygginguna í tengslum við íþróttahúsið, það sérst Akranshöllina, og sjáum að mælikvarðin í raun ekki út kú. Þetta það sem þegar til staðar, það stóra byggingar og við teljum að þetta geti bara fallið vel að og í jafnvægi við náttúrulegt umhverfi. Takk alveg fyrir. Já, góð fólk, þá eru kynningar hönnunarstofuna afstannar og við sjáum hann að auðvitað ímyndunarafl og mikla sköpun. Nú ætlum við á þessum fundi að taka smá sirpu fyrirspurnum. Ég ætla að byggja hönnunarstofunar að koma hérna upp og þið getið beint spurningum til ykkar. Halla og Valdís verða með mikrofóna hérna sekkur megin. Það mjög mikilvægt að þið kynnið ykkur án eða berið upp spurningu. Eins og ég sagði upp að fundarins, þá eru líka starfshópurinn hér á fremsta bekk og þau sem í honum voru. Það má beina spurningun til þeirra. Og ég vantaði þann. Ok. Herðu, þó fundurinn sem er langur, þá Óskaði eftir að fundamenn gefi merki, þetta komið fyrsti. Gott kvöld, takk fyrir góðan fund og áhugavert efni. Það margar spurningar sem vakna en já, ég á að kynna mig, segir kona mín. Ég heiti Hörður Helgason. Okkar að nefna eitt sem að Viðar kom inn á. Það það með samfélagið og mikilvægið þess að allir geti komið saman. Svo kom fulltrúi starfshópsins, Magna, það rétt hjá mér. Og því miður þá ég frekar seinlæs, þannig ég náði nú ekki nema mjög litlu broti af glærunum.
En það eitt sem að situr hérna í mér eftir að hafa skrollað yfir þær. Tilvitnun á ensku. The best things in life are free. Og þá ég komin að þessu svona gegnum gangandi þessu baðlón og heilsulindir. Langaði ári með spurningu til bæjar yfirvalda sem það, já, maður veit aldrei hvað það vera lengi, það eitthvað eftir af kjörtíðinbylnu. Sjá bæjar fulltrúar fyrir sér að þessi baðlón sem maður hefur lýst hérna, að þau verði aðgangur að þeim verði niðurgreitt eða svona sem bara sundlögin eða verða þau bara fyrir einhverja sem hafa efnaði að koma. Baðlón rúnt omkring, kringum landið, aðgangur, lægsti aðgangur svona á bilinu 7000 til 9000. Það gefur augaleið, það ekki fyrir alla. Svo ég með eina spurningu til hönnunar stofana tveggja sem vilja snúa vellinum. Þetta lítur mjög vel út svona á blaði og mynd. En hafa menn kostnaði með þetta, hversu dýrt að framkvæma svona og kemst þetta í raun og veru fyrir svona 90 gráðu breyting svo vel sé. Ég meina, hvað þurfa menn að fara að nála sundlauginni og hvað þurfa menn komnir langt út á bakka. Ekki fleiri bili, takk. Takk, fleiri. Ég ætla að safna kannski saman þremur fyrirspyrjendum hérna. Já, góða kvöldið. Helena heiti ég. Ég lektor við landslagsarkitektabraut Landbúnaðarháskóla Íslands. Mér langar að byrja að þakka kærlega fyrir þetta framtak og góða kynningar og ég held að kannski þurfum við til að gera góðan bæ betri að efla samtalið milli íbúa og allar hagsmunaðila. Ég ekki með spurningu en ég bara fór að velta fyrir mér eftir kynningarnar af því að ég náttúrulega ástmær hafsins og hjóla þarna hverju meinasta degi og bý þarna hjá þannig að ég þekki líka staðar aðstæður mjög vel og ég fór að velta fyrir mér gæti þessi svæði, hvort sem það hérna körfuboltavöllur eða sprettvöllur eða annað, það að nýta þá sérstöðu sem að sandurinn og það að vera nálægt hafinu býr yfir eða gæti það bara verið einhvers staðar, annars staðar og þá ég að hugsa vel líka dýlaríkið, líffræðilega fjölbreytileika fjörunar, útsýni í raun og verið eins og þegar maður kemur við endan nálagt Faxabrautinni. Ég saknaði kannski að vera meira verið, kannski basalt kom kannski mest inn að nýta aflið af því að ég held að við sem lífverur þurfum að náttúruna halda. Það lækka blóðþrýsting að fylgjast með hafinu og flóð og fjöru. Og ég held að það væri eftir að nýta það meira sem sérstöðu inn í framkvæmdana og annað líka að sandur og ágangur af því að við erum hlut af náttúrunni. Hann gerir það verkum að sumt af þessu verður aldrei framkvæmanlegt nema að væri sko 100 manns í vinnu við að þrýfa á annað. Og svo líka eitt sem ég saknaði sem kannski punktur að sko sandurinn allt árið kring fyrir alla af því að við erum ekki bara á kúrgahatt og hjólaskötum heldur hvernig munum við nýta þessa hönnun í beljandanum, vetrunum, hálkunni og svo framvegis. En mér langar bara að segja takk fyrir og bara gangi okkur öllum vel. Takk fyrir. Og síðast í þessari lotu, Vilhjálmur. Ímer, ok. Ég ætla bara að þakka kjærlega fyrir þessa kynningar og ég ætla bara að segja að alveg svo sem skagamaður að fær maður smá von í brjósti að það sé eitthvað að fara að gerast þér. Og þessa kynningar sem eru hér voru að mínum dómi bara algjörlega frábærar að stóð hér í upphafi að streymi myndi hefjast innan skams. Ég spyr, og það eiginlega eina spurningi mín, geta þessa framkvæmdir hafist innan skams? Því að við skagamenn, við verðum að taka okkur taki, hér tækifæri og við höfum að nýta það og
og þessi vinna sem hér hefur unnin að mínum dómi frábær. Snúa vellinum, stúkunarréttastað, fá sólina inn og hótel, þannig að við getum tekið á móti fólki hérna. Það geta taka á móti innum einasta ferðamanni hérna einfallega vegna þess að hér enga gistík að fá. Og þessar hugmyndir eins og eru lagðar upp hér að gera þetta íþróttabæ, heilsuteynt, algjörlega briljant, bara byrja, núna. Það nú freistandi að segja að salurinn hafi svarað Vilhjálmi. Ég ætla að byggja hönnunarstofurnar að kommenta á þessa hugmyndar hverja fyrir sig sem eru komnar. Það eru spurningar pláss fyrir völlin, snúanum, þær sem að þeim snýri. Það var spurning hérna kostnaði og að sækja laugarnar fyrir almenning. Ég held að við séum kannski ekki að gera annað en að velta því kannski fyrir okkur til lengri tíma en áfram aðgengi almennings, niðurgreiðsla á sundstöðum, engin stefnubreyting hjá bænum og síðan kemur ljós og guðlög verður áfram hjá bænum en síðan kemur ljós hvernig aðgengi verður að samskiptum síðan við þá sem að ef og byggja þessar laugar en hérna ég held að við förum ekki dýpri þann ef að hönnunstofurnar koma kannski bara inn núna með örstutt innlegg. Stressaður, ég búin að gleyma allir. Nei, fyrsta spurningin var hérna snúningurinn á vellinum, ekki satt. Já, stuttasvarið. Mannvit lagði í greiningavinnu valmöguleika í tengslu við vellin og samkvæmt þeirri greiningavinnu hægt að snúanum en samt uppfylla öll ítrustu viðmið FIFA af vella þessari starðagráðum. Þannig að já, stuttasværið að það hægt. Að vísu náttúrulega kannski ekki öll smáatriði leist í tilhugum sem þið sjáuð. Það ákveðna öryggiskröfur, girðingar og fleira sem að þarf að vera lagi. Svona fyrir utan hérna flóðlýsingu á öllum hotnum sem að geti trufla hótelgesti þegar að fram í sækir en væntum þessa leikinni sem við búnir þegar fólk vera að sofa. Næsta spurning var hvað? Með Já, bara gott komment hjá heilinum en svo ég með aðeins leggja orðið í belg gjaldtöku á svona stöðum. Við höfum reynslu af hönnun á hinum ýmsustu baðstöðum í kringum landið á stofunni. Þar á meðal GOC á Húsavík, Vök fyrir austan, Skóaböðin fyrir norðan, Bláa lónið og fleira sem nú kannski ekki þannig dæmi en margir af þessum stöðum bjóða upp á afsláttarmiða fyrir þá sem búa á staðnum og í sumum tilfellum verða staðni þannig að þeir eru svolítið eins og pöppin, þú veist. Á Húsavík í GOC fer fólk að þetta vinna og fá sér bjóður í lóninu, þetta á árskort, akkur ekki. Og þetta það sem skiptir máli líka fyrir ferðamenn sem koma að sækja staðina. Þeir vilja ekki vera bara með ferðamennum, þeir vilja líka vera með þeim sem búa hérna. Það bænum í hag að stilla gjaldtökunni þannig að blönduninn eigi sér stað. Já, ég veit ekki alveg, ég held ég geti bara varðandi snúningin á vellinum tekið undir þessum Hrólfur sagði við bara hérna mátum það og metum þá sem svo að það sé hægt en það náttúrulega fullt af úrlausnaröfnum sem að eru eftir eins og viðum komið inn á, þetta hugmyndaleit og þannig lögðu fram hugmynd og svo þarf að útfæra það nánar á seinni stigum. Svo fannst mér þetta líka bara fínt innleg frá hann í helinu, varandi líka efnisnotkun og kraftin frá sjónum og annars slíkt og ég held að það sé líka bara eitthvað sem þyrfti að skoðast í nánari vinnu, það með efnisval og hérna viðhald og umhirði og annars slíkt á svona svæðum, það náttúrulega bara mjög mikilvægt og gróðuval og annars slíkt að horfa til aðstana. Kannski bara rétt í lokin varandi vetur nýtingu að það kannski hægt að horfa til lýsingar, að lýsa svæðið vel fyrir kvöld og vetur notkun. Takk, bara að bæta aðeins við vegna þess að Vilhjálmur spyr. Næst í þessu ferli bara skipulagsvinnan sjálf, hún var sýnd hér í tíma ás.
meðan við höldum þannig á verkinu allir eru að róa saman í sömu áttina þá erum að horfa til þess að það sé ekki langt í að verði tekin ákvörðun um framkvæmdir. Skipulagsferli tekur alltaf tíma en við erum hérna á þessum viðkoma staði í hjarta bæjarins. Við erum í samstarfi íþróttahreyfinguna en á okkur eru ekki tek ef allir þræðir falla saman. Fleiri. Þarna aftarlega salnum. Og kvöldið Stulur heit ég og ég eins og Helena, ég þarna fer svæðið, langarsan svæðið á hverjum einsa degi. Það vísu, sem myndu segja svona á nóttinni, ég fer allt snemma og ég kannski einn af þeim sem að sækja í einfaldleikan við svæðið og mér veist þess að kynningarsan sem áður alveg frábærar. Hugmyndirnar djarfar og eina sem maður langar kannski til þess að leggja áherslu á að það sé líka einfaldleikinn við svæðið. En það er en eins og ég hef verið að segja hann, ég fer þarna á hverjum einasta mótni, hjóla og tek mínar mullusæfingar á svæðinu. Og ég hef oft hort til sundlaugar, sko nær sjónum, vegna þess að þannig komin guðlaug. Það eru konar einhverjar 150-200 miljónir í guðlaugu og ég var að vonast þess að sjá hönnun sem að leiði kannski uppbyggingu sundlaugar nær jaðarsbakkanum, staðan fyrir upp á bílastæði og hann kannski aðalega spurningin hvort að það sé enn inn í myndinni að tengja sundlug við langarsandinn betur við guðlaugu og já, meira var það ekki. Takk. Takk, síðan var Valdís þarna aftar. Ég heiti Hallbera. Og ég verið að segja, mér finnst þetta alveg rosalega flotta teikningar hjá okkur. Ég býði langasandinn, ég horfi á brimið, ég horfi á gröfun að fara reglulega og moka allan sandinn upp á guðlaugu. Guðlaugu er frábær. Ég horfi á teikningu þar sem að gert fyrir baðlóni alveg við niður við sandinn. Þá ættir að fyllast af sandi mjög reglulega og þá kemur að viðhaldunum sem að Helena talaði Þess vegna er ekki sammála Sturlaugi að færa sundlaugina nær langasandinum. Ég horfði á snúninga á fótboltavellinum. Ég horfði á frá basalt. Það var ekkert skjól fyrir hafáttinni. Það búið að færa stúkuna, sem er kannski gott mál. Það búið að snúa vellinum. En áttin sem sneri að hafinu, það var allt opið. Það var ekkert skjól. Og við sem að búum hérna við vitum hvernig sunnan og vestanáttin er. Og það er oft fótboltaleikir þegar er sunnan og vestanátt. Svo horfði ég á fyrstu tekninguna á öll fallegu trén. Ég segi bara það þarf ábyggilega 50 ár til þess að rækta eitthvað þessum trjám. En hins vegar yndislegt að fá sjávargróðurinn og allir þessi stígar, þetta er geggjað. Og ef það væri þetta að gera eitthvað að þessu, við þurfum hótel, það er ekki sannlega sammála Vilhjálmi. Fyrir löngu þá þurfum við að byggja hótel, en þarf hótel akkurat að vera þarna? Er þetta ekki orðið dálítið mikið þröngt? Ég bara spyr, ef að hótelið hefði kannski verið ákveðið á semisreiknum, sem að maður býður eftir að eitthvað verði farið að gera á. Það er ekki byrjað að gera götur eða neitt þarna á þessum flotta reit. Þarna var búið að tekna einu sinni hótel. Þarna hefði kannski verið að setja baðlón líka. Og það er ekki langt frá slíku hóteli upp á íþróttavöll ef að það er verið að huga því að tengja saman íþróttir og það er mjög stutt í langasandin líka það. Og ég er svo er lokum langa með að segja, þetta voru geggjaða teikningar, algjörlega drauma teikningar. En ég líka eitt enn, hérna við útisundlaugina, ég sá ekki á neinni teikningu
að það væri aukið við útisvæði þar. Það var hvergi aukið við útisvæði við útisundlaugina. Þannig að rennibrautin okkar í geggjuð, hún fín, en kannski vilja börnin leika sér út á einhverju stærra svæði. Og enn og aftur bara ítrekaði ég svo hjartalega sammálunum Vilhjálmi, það alltaf komið tími til að byggja hótel, en ég mæli með að það verði skoðað, ekki hægt að gera flottan stíg, byggja eitthvað aðeins láreistara þarna við Langasandinn og hafa hótel og baðlón til dæmis á Semisreitnum eða á breiðinni. Góða kynningu, María heiti ég. Ég aðflutt á Skagan, þannig að ég valdi þá koma hingað, frekar en að fara í Austurátt. Og þar var það sem heillaði mig hérna fyrir tveim árum var skipulagi sem að taxaflóhafnir höfðu skipulagt hafnarsvæðið. Og ég framhald af þessari kynningu sem var frábær, þá finnst mér sundlaug vera sett í skammakrókinn. Ég svo stórhuga, mér finnst þau ekki hugsa nóg stórt. Ég hefði vilja innlima Semisreitin inn í þetta skipulag með Langasandi sem heildarsvæði niður á höfn, eignast okkar granda, geta verið með okkar fyrir sem tipsvagn. Það það sem túristin sækir í, það að labba og fylgjast með mannlífi. Og mér finnst útivistarsvæði, þetta frjálsíþróttarsvæði sem kemur fram í þetta tilhugunni. Nær höfða, mér finnst það frábært, fjölbreytt og flott. Hótel finnst mér ákaflega gráu svæði á svona alveg við íþróttasvæði. Mér finnst þrengt að fyrir ofan Langasand með að ætla að fara að setja fleiri bílastæði fyrir framan sem fólk sem að hér búa við kjör aðstæður og njóta þessara náttúru og borga líka fyrir það. Þannig að mér finnst þetta ekki nógu stórt hugsað. Ég vil fara með sundlaug yfir í Semisreit og ég vil tengja okkur við höfnina. Ég vil að við eigum okkar granda, ég vil að við tengjum samast út og út að vita og fáum miklu heilra. Við verðum að hugsa stærra. Við megum ekki vera á þessum, sko, þetta ekki 5 km hringur sem við erum að labba. Ég labba þetta mjög oft, bíðarnar rétt við, og horfi upp á ýmis bæjarklúður eins og Garðabraut 2 og mér finnst ekki hugsa nóg stórt. Það býr fleira fólk hérna sem væri miklu, miklu ánægðari hérna ef að það hefði víðara aðgengi. Ég sé til dæmis ekkert hugsað hjólreiða fólk, ekkert, það eru engir hjólreiðastígar sem eru vaxandi og stórhættulegi þrótti ef hún í návi annað. Ég hef reynslu af Elliðadalnum við þessum málum og þar sem að hestamennska og reiðhjól og annað fer saman og mér finnst það einfaldlega ekki hugsa nógu stórt. Þetta langhlaup en ekki sprettur sem hentar fáum. Við þurfum að hugsa sundlaug og sjóaðsta á að vera stjarnan okkar núna. Það freistandi að ná einum í viðbótan að já, kynna sig. Já, komið sæl, ég Ólafur Páll Gunnarsson. Þetta var margt þarna alveg ótrúlega glæsilegt, ótrúlega flott. En ég held að sé alveg ég nú sammála held ég bara flestu benni, ég held að sé allir skagamenn sem myndu fagna því að hér kemur hótel. En ég hugsa bara, ég kannski bara svona praktískt hugsandi, ég hugsa okkur að setja það endilega á stað þar sem að þarf að breyta svona miklu, á stað þar sem er svona þokkalið sáttum, svæðið er í stóru dráttum bara í ágætis lagi, ef það væri kannski snöðt ef það væri kannski aðeins betra viðhald á því sem það er fyrir. En hér eru margir góðir staðir, held ég, á Akranesi sem var þetta að hafa flott hótel. Og spurningin er kannski, sko, voru aðrir staðir
skoðaðir, til dæmis bara hér fyrir utan. Sumir vilja meina hér fyrir utan sé nákvæmlega besti staðurinn á Akranesi til að setja niður hótel sem myndi tengjast þessu húsi hér. Og frábært útsýni út á jökulinn, útsýni út á sjóinn og svo framvegis. Og svo langar mig líka til þess að spurja ykkur öll sem eru hérna. Sko, ég ekki sérstakur áhuga maður knattspyrnu, alls ekki. En ég áhuga maður sögu og fortíðina og finnst okkur ekki skipta neinu máli að það sé vera að taka með þessu, ef að þetta verður svona, að taka þetta mannvirki sem að sko afar okkar og ömmur bjuggu til í sjálfboðavinnu, þennan hérna knattspyrnu völl, þar sem að hafa verið unnir sigrar gegnum tíðina. Mér finnst það bara skipta heilmiklu máli. Hvað finnst ykkur það? Takk fyrir. Já, ég ætla að freista þess að gefa hönnunarstofu núna tækifæri svona að láta andan koma yfir sér og ræða kannski þær ábendingar sem eru konar fram en hérna ef við gerum tilraun til þess, hér er bæði talað um einfaldleika og ekki hugsa nógu stórt. Ég ætla að leifa mér að taka röð á ykkur, eina ferðin, gerðu svo vel. Ég kannski tók til mín baðlónið alveg niður við strönd. Það falið á bak við grjótgarinn, þannig að sést ekki frá ströndinni okkar til lög. Og baðlónið sjálft í hæði efri pottin á Guðlaug sem að mér skilst að þurfi ekki að moka, heldur er það neðri. Já, ég held að það, og varandi staðsendingun á hótelinu í okkar til lög allan að þá er hótelið svolítið hugsa sem framlegging á innivellinum og þakformið tekur með því og þar er nú þegar komin mjög stór massi sem að kannski hefði átt að skoða betur á sín tíma en ég meina hann verðist vera vel nýttur en að hóteli sé í raunin bara að koma, sé ekki að bæta neinu við þar og já, ég myndi kannski, þetta var svona þetta tvennt sem að ég kannski Þetta eru spurningarnar sem á að spyrja. Perla, ekki svo Nei, en svona án gríns, þegar ég sagði upp að við hjá okkur, að við erum hér í kvöld til þess að finna stóru spurningarnar sem þarf að spyrja. Einn af þeim er á hótel heimaðina. Bara sanngjörn spurning. Og það búið að skipuleggja hótel annars staðar til að mynda á Sæmundsreit og niður á breið. Þetta ekkert eini staðurinn og aftur bara, þetta eru spurningar sem á að spyrja. Ein möguleg rök fyrir hóteli hér er stefna bæjarins í að skapa þennan helsu og íþrótta bæ og til þess að hóteli geti raunverulega verið partur af þeim infrastruktúr sem þarf til þess eins og þið sáuð í fyrir ekki magna vachu jafn mónt hjá mér eins og þér að það þarf þetta svolítið að vera í hnapp það kannski einn ástæða Já, mér langar bara að segja að hérna, það rosa mikilvægt fyrir okkur líka sem hönnuð að fá einmitt að hitta íbúa og kynna á hugmyndastigi og það rosalega dýrmætt að fá allt þetta innlegg inn á meðan við erum að vinna og hér til dæmis verið að kynna þrjár hugmyndir mislíkar og misólíkar nálganir en líka hérna það í rauninni þú veist myndi ég bara líta á það sem boðum samtal þetta boðum samtal við íbúa og það bara rosalega dýrmætt að fá að heyra ykkar sjónarmið og það hellingsvinna framundan og skipulagsvinnan framundan og annað slíkt og þar fer fram meira samráð þannig að það fullt af tækifærum til að vinna úr þessum fínu hugmyndum og ábendingum sem koma frá íbúum af því að það eru nákvæmlega íbúarnir sem þekki svæðið sitt best og bæinn sinn Mjög gott og bara við það bæta sem hefur komið hérna fram að spurningin á hverju jaðarspakkar. Jú, jaðarspakkar eru vegna þess að þetta verkefni var sprottið þaðan og það verið að skoða pláss og rýmd á því svæði, skoða hvernig það kemur út.
Það útilokar ekkit aðra staði í bænum fyrir hótelbyggingar eins og hér hefur verið nefnt, nema síður sé. Og síðan þetta einmitt þessi þáttur á hvaða hugmyndafræði erum við að fara sem samfélag, sem kaupstaður og sem hreyfing inn í þessar stóru breytingar sem að við viljum ekki endilega bíða mjög eftir í mörg ár. Sko. En ég ætla að taka eina umferði viðbót, annars þetta orðin mjög langur og strangur fundur og það eru nokkra hendur komna á loft og við skulum leggja þær á minnið Vilhjálmur fyrstur, svo Sævar og svo Hörður. Já, ég hérna bara alltaf ítreka það sem ég sagði áðan og ég tel rosalega brýnt fyrir okkur skaða mig núna að taka nú höndum saman það að fara að byggja hana bæja okkar upp. Það komin tími til. Atvinnulífið hérna ekki nægilega gott hjá okkur og ef við verðum ekki sammála þær leiðir sem við viljum fara í því að skapa þetta samfélag okkar enn betra heldur að í dag og það getur svo sannarlega orðið betra. Það frábært að búa hérna en það vantar þessar grunnstoðir eins og nýtt hótel hérna og mér finnst þessar hugmyndir sem að hér voru sýndar hérna á hann, mér finnst þetta svo gjörsamlega briljant. Ég vissi ekki að þetta líti svona vel út. Ég ætla bara að segja það alveg sögur. Og snúa vellinum óli, ég var Íslandsmeistari á þessu velli 1977, sætla minninga í fimmtaflóki og ég get alveg sett ykkur það má alveg snúa hana við mín vegna. Það ekkert mál. Og það meira að segja að vera að fara að rífa upp sko Laugardalsvöll og skipta þar nýtt gras og jafnvel að setja svona eitthvað hybrid gras. Þannig að allt breyting máð, en ég segi bara drífa í þessu og ekkit neitt kjaftaði. Við, sko, ég búin að vera á svo mörgum fundum þar sem við fullt af flottum glærum og kynningum og allt saman, svo gerist ekki neitt. Og það bara drífa þetta af, koma þessu stað og koma okkar á kortið og áfram skagamenn. Góðkvöldið, Guðmundur heiti ég. Ég með spurningar fyrir sem að snúa mér. Ég hérna að tekja barna fæðir. Mér fannst sundlega svæðið ekki í öllum kynningunum vera nú að stórhugt fyrir börn í leik. Eitt svæði var með barnaleik. Ég sá það ekki að það var eitthvað risa stórt og við sækjum sundlegar allstar á landinu til að fara í barnvæna sundlegar sem ekkit rosalega barnvæn hér á Akranesi. Og annað með hérna stærðina á öllu upp að stækka, breyta eins og fótboltavöllurinn. Ég tók eftir að það 1500 sæti einhverjum kynningunum. Það bara þá 1500 sæti og síðan ef við verðum einhver tíma stærri þá bara þetta ekki hægt að stækka. Takk. Sævar. Já, Sævar Freyr heiti ég. Ég var nú aðeins að taka niður nokkra punkta á meðan að ég hlustaði á kynningarnar á þann og svona eftir að hafa hlustað á Viðar þar sem hann spurði spurninga eins og eða setti fram atriði sem að mjög skipta máli að fólk finni að það eigi heima þar og hver sjálfsmynd Akranes hvernig eigum við að upplifa að við séum að tilheyra einhverju stærra virk samskipti fólk sem gerir samfélaga að samfélagi og félagslegi töfrar. Magnea hún fór yfir þætti sem að mér fannst vera að byrja að svara akkurat þessum þáttum. Alveg ótrúlega flott vinna sem var gaman að sjá eða búin að eiga sér stað eftir að ég hætti störfum hér sem bæjarstjóri. Að sjá og finna og upplifa töfra Akranes var svona útgangsstefið. Langisandurinn partur af töfrum Akranes og við viljum að það sé gert þannig að það sé fyrir íbú Akranes, Íslendinga og erlenda gesti, sagði Magni á hann. Og þetta fannst mér vera svo falleg hugsun í því sem við erum að vinna með. Auðvitað var þetta gríðarlega umfangsmikil gögn sem að við fengum að sjá og ég spenntur að fá að lesa betur í gegnum það sem að er búin að eiga sér stað þarna. Að við náum að skapa heilsutengda ferðaþjónustu og eitthvað segir mér að þessi vinna sem að Vésteinn
fór yfir með ykkur með vekku, held ég sé að fara rétt með og möguleikana sem við höfum að skapa okkur sérstöðu þarna sé einstök fyrir okkur og eftir að hafa hlustað á þessar frábæru kynningar þessar að þriggja hópa hérna eftir hlé þá svona færist í mér það sú von að við getum framkvæmt þessar tillögur og ég vil taka undir það sem að Vilhjálmur sagði hérna áðan að bara reyna að komast í framkvæmda haminn sem fyrst og sem nýbakaður tvöfaldur afi þá vil ég taka undir ábendinguna sem kom hérna rétt áðan að það eru það má huga enn betur að svona barna hérna, þættinum það var svona punktur sem að ég hafði sjálfur tekið eftir líka og svona hann hamraði hann betur heim og vonandi verður einhver útgáfa af þessum tillögum að veruleika eins og alltaf þá þarf að vinna með hugmyndir það sér svona og þegar við nefnt það hönnuðir að þetta er svona hugmyndir sem að vera að setja fram og þá eftir að útfæra fullt af þáttum það var ég get talið upp alveg ótrúlega marga þætti sem ég var spennandi að sjá í öllum kynningunum og auðvitað sá maður eitthvað sem að þótti fallegra hjá einum og svo hjá öðrum en bara drífum þetta í gang sko, áfram Akranes. Hörður, hérna næstur. Einar, ég... Hörður, þú fær mikrofóninn og þetta er. Hörður. Já, örstur, bara ég glimti því hérna áðan. Uppáðið þessu var hérna í byrjun árs. Var undirrituð vilja yfirlýsing, milli Akraneskaupstaðar í Akranesbæjarins. Og fyrirtækið sem heitir Ísvold. Nú erum það alveg ljóst að þetta sem hefur séð hérna, þetta glæsilegu kynningar og hugmyndir, þetta mun kosta gríðarlega mikið. Spurningin mun fyrirtækið Ísvold sem hefur fengið þarna ákveðið forskota að fá að vera með í þessu, reisa hótel og taka inn væntanlega einhverja peninga á því, mun Ísvold koma eitthvað að fjármögnun á öllum þessum framkvæmda sem við fyrir að erum. Ég ætla bara hérna að koma eitt örstutt að það sem að stendur upp úr hver markhópurinn fyrir þetta hótel? Er það fólk sem hefur áhuga á íþróttum og heilsu eða fólk sem hefur áhuga á kyrrð við ströndina? Af því að ég held að sé mikilvægt við áttum okkur á því að við getum ekki bæði verið með hoppukastala og rólega gönguleið út á gróttu. Þannig að ég held að það sé mikilvægt og svo bara takk fyrir aftur. Takk Helena og Einar spurði hér hvað það ætlaði að gera ef að koma 4.000 manns á völlin. Já. Það býðu betur einhver, 6.000. Herðu, eitt hérna. Góð spurning, ég er fundarstjóri hérna. Við skulum aðeins hérna koma að skikja á þetta. Það eru komnir þó nokkuð margir núna í þessari röð. Ef að ég get séð það út að þú sett bara með örlitla loka setningu ólupáll þá kefði ég leifið til þess. Takk fyrir. Það var bara í rauninni sama spurningu á þann. Sko, kom aldrei til greina að skoða eitthvað annað heldur en nákvæmlega þarna. Af því að þetta er svæði sem að mörgum Akranesingum þykir svolítið væntum bara eins og það er. Þú veist, var aldrei neina opsjón að skoða aðra möguleika. Takk fyrir, ég ætla að segja fyrirspurnum lokið. Hér eru konar spurningar barnasvæði stærri, rými í kringum fótboltavöllin og fleiri þættir sem að mér þætti vænt að hönnunarstofuna myndu kannski aðeins spreita sig á ef að þær vilja. Bara örstutt, gjöra svo vel. Fyrir má spurningunum barnasvæðið sem að við bara tökum fagnandi. Og það má alltaf gera betur þó að margir þættir í tillögunum eru líka fyrir börn. Ekki kannski endilega sund þátturinn
en margt í umhverfinu. Og svo náttúrulega Guðlaug sem að, sko, þegar ég kem til Akranes sem býsna oft og fyrir Guðlaug, það eina skipti sem börnin mín hlaup út í sjó. Þannig að það svona ekki síður fyrir börn heldur en fullorðna held ég. Hitt var plás í kringum völlin, áhorfandarými, stúkan sem við áttum að uppfylla samkvæmt lýsingu 1500 sæti, auðvitað hægt að hafa næstari. Það bara spurning hvað bæjarfélagið ákveður í framhaldinum. Í okkar tillögu gerum við tilraun til þess að geta tekið við fleirum með því að setja brekkuna hinum einn við. Þannig að það sjálfur sér komin önnur stúka þó hún sé ekki yfirbyggð og uppfylli ekki ítrustu kröfur. Hvað gerum við þegar 4000 manns koma eða 7000? Það misvísandi tölur sem ég heyrir salnum, eflaust margir. Ég veit ekki. Það bara einfalt svar. Í tillögunum eins og það standa, þá rúmar brekkan eitthvað og stúkan eitthvað. Annað eitthvað sem þarf að ræða í framhaldi. Hvað var fleira? Varandi það sem að Óli Palli kemur inn á hvort annað það hefur verið skoðað og þá var spurning hvort þú sért að horfa á annað sem utan þess samkeppnissvæðis sem var skilgreint fyrir hönnuði sem langisandur á samt æfingavöllunum yfir íþróttarsvæðið og litla tungan þarna vestast. Inn á þessu. Akkurat. Þá ætla ég einmitt að segja, yfir til ykkar. Nei, ég sjálf sér ef ég ekki vita bæta. Ég hérna bara fagnaði þessar ábendingu varðandi sundlegu aðstöðu fyrir börn og það klárlega eitthvað til að taka áfram í verkefnið. En annars svaraði Hrólfur þessu afskaplega vel. Ef við bara reynum að ljúka því hörðu spurði hér hérna kostnaðin og hver allar að byggja hvað, þá kannski einfaldasta útgáfuna því svari þessi að auðvitað og ef að verður þá byggir í sold þær framkvæmdir eða þær byggingar sem tengjast hótelinu fyrst og fremst. Það liggur líka fyrir að hér á fyrri stigum í vor og sumar þá var unnin svo kölluð skipulagslýsing og vegna bara athugasemda sem komu fram þá var ekki lengur verið að tala einhverja íbúabyggð inn á þessu svæði og þá var leitast við að gera annað samkomulag við Ísold sem rétt að segja bara frá að sá þáttur vilja yfirlýsingarinnar lóðir hefur þá verið leistu með því að þeir fái rétt til að byggja nýr á Semensreit það magn íbúða sem nefndar í yfirlýsingunni kaupa þá þær lóðir á því gjaldi sem áður hefur verið selt á þeim reitt og engin afsláttur gefin í þeim efnum það eru tekjurnar sem að síðan bærin fær auk byggingaréttar gjalds fyrir hótelið inn á þessu svæðu og það eru kannski fyrst og fremst þeir fjármunir sem að við bærin gæti haft úr að spila til þess að byggja upp íþróttasvæðið og standa straum að því. Nokkrar af þessum framkvæmdum hafa verið fyrirhugaðar og hafa áður verið áallinn bæjarins, þannig að það ekki endilega alla nýjar. Aðeins að spurningu sem kemur frá Óla Palla, hvort að harta hafa verið til annar svæða. Í þessu verkefni ekki nei, en sjálfsögðu eru þeir hótelreitir sem áður hafa verið lýst á Akranesi í boði. Hér var lagt á staði ákveðna hugmyndafræði eins og búið að lýsa hér mjög rækilega og magnaða fór vel yfir niðurstöðu þessa starfshóp, hvers vegna byggjum við hótel þarna, hvers vegna ákvaða hugmyndafræði ætlum við að reisa það, hvernig ætlum við að koma því á koppin og hvað á það sína að gera fyrir gestin og hvað á það að gera fyrir samfélagið. Þannig að þetta aðalatriðum svarið sem hægt að gefa á þessum tíma, það hefur reitur niður á semisreit, á fyllingu. Það hefur engin áhugi verið sýndur á honum og farið að horfa til þess að breyta honum í íbúasvæði. Síðan hefur verið sýndur reitunir og breyð og ég veit ekki annað að það sé einhver áhugi eða einhvert samtal í gangi að ég best veit. Það eru fleiri hótelreitir
á Akranesi sem ég hef heyrt að eru þreifingar þannig að þetta nú kannski spurning Vilhjálmur að komið þrjú að fjör hótel í einu, þannig kannski. Já, bara eitt býr til annað, eitt tækifæri býr til önnur tækifæri og ég held að sé bara nákvæmlega þannig sem við maður nálgast þetta, við bara tek núna fundin svolítið saman að við vorum að skoða hvernig kemst þetta þarna fyrir, hvers vegna ætlum það að gera þetta, hverja á það að skila fyrir samfélagið, þetta eru við með í höndunum, þetta munum við síðan vinna áfram, þetta voru ekki loka tillögur, þetta fyrsta samtal það sem að við getum þarna séð fyrir okkur og ég bara þakka mjög góðar undirtektir og mjög góðan fund og þakka ykkur fyrir komuna. Fundist litið.